อุ้ยเยี่ยจริงแก้งานซ่อมงานละเอียดงานช่างโอ้ยงานหยาบอุ้ยโอ้ยกล้าพี่เด็กมันจะงงเอาแล้วเฮ้ยค้างวู้วิ่งขังเอาเรื่องนะแล้วกล้าเฮ้ยแพ้อากาศเล็กน้อยสงสัยหูฟังยังไม่เข้าที่ถ้าแพ้อากาศนี่ไม่ทันแล้วนะเดินสูดอากาศทุกวันที่ฮงแดเหี้ยคังกดไป4ราวแรกเลือดไม่ลดเลยมั้งเนี่ยนั่นกูว่าใช่โอ้โห125เต็มโอ้ยแม่งมาแล้วไอ้ยี่นี่มาเร็วมาเร็วด้วยแล้วมันซื้อสไนแน่เลยว่ะโบนัสลาวอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงดูตังค์มาดิ2,500มันตั้งใจซื้อเลยตัวกะเลยนะนั่นน่ะSmoggy always being able to set them up. They can slow down the pace as well whenever they need to. General game plan for this round though. PRX got her eyes set on the ult orbs. Try and get some. แต่เล่นยากสไนด่านเนี้ยมาเหอะเฮ้ยดูมันเดินดิเหี้ยมันเคยมีความกลัวมั้ยไปแล้วมันรู้แล้วครับว่าบีเฮ้ยยิงหน่อยมีคนยิงหน่อยวิสตันเอาสวยกล้าโอ้โหได้1มาซิกเกอร์เลตมาเร็วอย่างนี้คังตัด1ตะไวโอ้ยกล้าเราดิอะไรขี้เหรอไอ้ขี้ป่ะไม่ปืนไม่ดีMaintaining their lead. Late storm built up for Kang as well. Potential for him to really do some damage. And PRX have so many interesting ideas on this map. อันนี้พูดตรงนะเหี้ยกล้ามันแม่นมากเลยนะแต่ความกดดันทำให้กล้าเปลี่ยนไปอยู่ในไทยมันยิงพังหมด Deep into Canteen. They play this map unusually. Of course they do. It's PRX. นี่แหละ EDG are going to have to really make sure that they control that level การเดิมพัน on both sides หลายๆอย่าง Here we go. อย่างที่โบเตอร์พูดอ่ะการที่กล้ามาแทนซัมติงมันเป็นอะไรที่มันหนักเกินไปแบกรับเยอะเกินไปครับโอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่เอาแน่โอ้โหมวยจีนแม่มวยเซี่ยงไฮ้มวยมาหมดไม่ไหหลำเฮ้ยFeeling confident. Yeah, the confidence is just radiating from EDG. ไอ้ที่นี่แม่งหมัดเมาจัดเลย Almost always going to be at the top of the score. มันเป็นคนที่เล่นไม่เหนื่อยหรอมันยึกยักดีว่ะมีพ่นสีด้วยนะเหนื่อยตรงที่มึงพ่นสีนั่นแหละKankan's like that reliable top fragger you always know he's going to pop off. But it's that guy right there, Smoggy, that to me, when he has big games, or as we saw against Loud, when somebody else like nobody, Shishu in the clutch, can just sometimes swing around on its head, that's when EDG look capable of taking down anyone in the corner. Here's a fight. สวยดง It's tower pressure. That was the ดงเปิด1 สวยเฮ้ยข้างบนล็อกหน่อยเฮ้ย Shishu bullets hitting their mark. Tower is compromised as he seeks to try and re-clear this one. ไม่มีคอมโพมไม้ Already be up onto that angle. So rifles exchange of the hands here. But like I said, EDG love to push on the defensive side, and they're completely caught Forsaken. There is also another push on the south side of the map. Nobody getting in there. So this is down to a 2v2 where they know the positioning of both attacking players. It's a series of individual 1v1s. I'm pretty close. Shot fired. Trying to force a fight here. Don't
Don't know where the second player is, just in the middle of all of this. Nobody buying time as well for Smoggy to try and get into position, but no kill to be received. A thrifty win for PRX. Clear idea of how they wanted to approach it. Grouping up together and deathballing through Arcade. EDG are the kind of team that are going to try and control that aggression rather than react in an opposite direction. And the desk we're talking about it, that is a big evolution of their playstyle. But it also means that PRX are going to be given these fights. That perhaps a little too quick from Kankan, but didn't quite realize the generator had been compromised. It's the kills earlier on in the round, though, that I think are going to happen more often. Blowing out my ears. Big cyber levels. Got to tone it down. สไนมาละสไนมาละไอ้ครั้งหยิบสไนละ PRX taking all the space towards drop here. 4 players grouped up. เชี่ยอัตตีเผาหัวมันดิแล้ว แล้ว เล่นเร็วใส่ครับอุ้ยหูดูจริงบินดิเฮ้อุ้ยมันบินไกลยังอะสั่งได้ดังใจนึกว่าเบเกอร์แล้วหลังมาครับใกล้เคียง Jing, however, still has nade and showstopper. I don't really see how it. โอ้โหดักโผก้ากล้าดักโผก้าเฮ้ยมันพ่นสีไอ้เหี้ยนี่มันบ้าเปล่าวะ You are ridiculous, son. Fast forwards, he knows that he's made the winning moment a potential reality over the top. Jing seeking to even it out and shut it down into the 1v1. Nana Swarm, a defeat of Smoggy. Hoping to force the fight. Divine knows he doesn't need to wide swing it, doesn't need to face it. The util will do the work. Off to defuse. No chance in hell for Smoggy. So a round win for PRX, but my God, you just never know, Josh. Yeah, just as I said, there was no chance for them. You just never know. When you have the world's best opper on your team, which I think is a very fair statement to make about Kankan. All of these rounds are doable. It's a bit of a gimme on the CGRS. That's kind of inexperience at play, but the kill on Forsaken is nothing short of magical. Ducking down to lower the head hitbox in the moment. And then he also pulls out shots like that regularly, doesn't he? It's nuts. แวะพ่นมันยังไม่ทันได้ยิงเลยมันพ่นไปแล้วไม่แบบยิงเสร็จแล้วมันพ่นแล้วมันก้มอีกทีว่าไหนก้มหลบนะ Such a similar game plan. ไว้ใจของดีครับแฟต Battled across arcade control. กล้าขอญาตอันติลุมนอนเฮ้ยเสียงอันติ Push back. 4v4 though. Just the kills exchange. They don't actually have space onto the site to try and get this plant down. So PRX waiting for the ใจเย็นค่อยๆแง้ม making a play for the flash repeat. Taking the fight straight up though. Crossfire setup is a little bit too good here for EDG. แง้มดีนี่ PRX not using their timing as the smokes were up. Here we go. กล้าหลบอุ้ยไวครับยังไวอยู่อันติก็เอาไหมกล้าว่าไงโกงไป CGRS being asked to fill in this roster. เดี๋ยวเหอะ Now asked to fight against EDG in a 1v3. ใจเย็นดูตำแหน่ง2ตัวหลบสตันยิงเจ็บหนึ่งสตันนี่ใส่กระสุนห้ามกูไว้กล้าบอกมันพวกมึงโดนอุ้ยเดินแทงงั้นน่ะวัตเพย์อุ้ยถ้าไม่แทงแย่ต้องแทง Extension in the round, but yeah, has to force out these fights. Aftershock, wide out in the open. EDG biding their time in that one, making sure to play it with some patience. But notice how EDG's game plan is to hard anchor the sites. This is what they've been doing a lot, is trying to control aggression by not giving any ground. They are down to fall back slightly and then pounce back upon the attacking players. And this applies to both sides of Fracture. But you see, I think Shishu it was there, hard anchoring with Kankan to support. And then the other players coming in to try and reinforce or flank retake. But that does offer opportunities for this double duelist composition of Forsaken and Jing to overwhelm people with stun nades and the pace that both of those duelists are going to be able to bring. Right there. Oh, the strike's being held very early on here. What's the play? What have they got? This is going to be a stun ult off turret contact. They ran this same play against Loud. Turret takes it. Here's the fault line. Here's the orbital strike. CGRS will be able to just walk out of danger. Space already granted to him as well. Forsaken's going to be pushing forwards. There's a flash over the top as well. They haven't cleared close to the corner though.
Chichu with the rifle. Smoke as well. No one's anticipating him to be this pushed up. And he gets out surely over the top. King, the satchel. Movement's clean. เหี้ยจริงแก้งานงานซ่อม Here's the lockdown now. งานละเอียดงานช่าง Kankang's got behind them. โอ้ยงานหยาบ These flanks are so quick. Spikes. โอ้โห Taking the kills, ripping it away from them. Any semblance of a chance, Divide. They know where he was. He just popped down his own ultimate. Kankang. Just hoping to take the fight. His will be the reface, the repeat. Not over the stepping. Divido. สโมกกี้นั่งรอแบบไม่พลาดเลยเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งนั่งเล็งแบบ You know the thing that's impressed me the most about this squad. ไม่เดินยัดด้วยถ้าเดินยัดจะเป็นวันby oneขนาดติดสตันนะเล่นละเอียดยิบที่จีนกูตอนแรกสตันเสร็จปุ๊บนึกว่าจะเดินไปยัดเขาก็กลัวเสี่ยงแบบโดนเวียนหัวและยิงหัวเหมือนกันครับเขาเลยตัดใจนั่งรอเพราะดาไวไม่มีมุมที่จะไปไหนอยู่แล้วแม่งเล่นเนียบจัดเลยอันนี้อะไรอีกเนียบจริงนะคือไม่มีทางที่ดาไวจะได้2อ่ะถ้ามันไม่เวอร์จริงๆแต่ถ้าเดินไปยัดอ่ะอาจจะโดนเปาะเข้าหัวก็เลยไม่ไปเล่นดี There is free empty space on the map and EDG are gobbling it up. Yeah, there for the taking. And PRX are opting into a lot of these 4-1 defaults, splitting into the sites. You're right, it's the fast flanks. Timeout force for PRX. Adjustments are necessary. กล้าบอกกูก็ทำตามแผนทุกอย่างแล้วไงเล็กเอาอะไรวะเฮ้ยใจเย็นไม่เอากล้าไม่เอา It would be a lot easier if they were playing ตามเกมน้อง But even so, they're playing a double duelist comp that is very much all in. It's all about getting big executions, playing post plant to some degree with the nano swarms and the brim molly, that kind of stuff, but also potentially getting aggressive with post plants. But they kind of get forgiven that they're going to be able to explode on the sites again. ตามเกมครับตามเกม That so far has not happened. Sitting at 15-4, by the way. Of course he is. Right at tippity top of the scoreboard here. Against a team notorious for their. ไอ้ครั้งนี้มันไม่ได้หลอกเด็กนี่หว่า15-4 Going from strength to strength, this EDG squad. โอ้แม่งเจอกับดาวดวงใหม่เลย อุ้ยแล้วกล้าทำไร They know it's not A. They have given up a lot of control of A, but yeah. กล้าปล่อยไฟไฟไหม้สบงเหม็น2โอ้โหทังเยี่ย Mind Freak, last one left. Smoke in his face that he propped up earlier, just using it to try and reposition. By time and some angles, yet it's adjusted by Howdong once more. เฮ้ยนี่กูต้องดูใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยคังแม่งเล่นเด่นเวอร์ Running away with it, Josh. กล้าก็อยากเชียร์นะ PRX must be sat there wondering if there's 8 players on the opposing team. Because whatever site they hit, there's 4 people there. But it's just the read that EDG have got. I've been so impressed with Howdong's แม่งรีเซ็ตเป้ามาแบบเต็มกระบาล pick apart teams that have been excellent in the past, or even some of them looking excellent in this tournament. Just tearing them to pieces. This round though, maybe this is where the timeout was for, Brent. Guns online. It is a lot more slow and a lot more split across the map, the attack side. เก่งจริงว่ะเด็กคนนี้ Maybe they will seek to punish. User joined your channel. ZMJJKK. But when you make noise at all of the extremities like that, stop EDG from pushing out on defense. Yeah. And now PRX need to capitalize on that by actually hitting a weaker side. We can see there's only 2 players now on B. Can. Drop. Maybe in use Chichu. ซิ่งไปหน่อยเฮียเลยป้ายก็เลยเสิร์ฟเลยแล้วกันเฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอไอ้เฮียกล่องนี้มันตายง่ายมากเพื่อนเอาไว้เฮียยะโสขึ้นเลยว่ะยัดแม่วางบอมไม่คุ้มกันจะโสฉุดเลย He's left alone in a 1v2. Spots it out. They lined up for it. Ridiculous stuff. Well, EDG didn't account for that angle. And Mind Freak will take that to let PRX get their 3rd on the board. เฮียไม่มีใคร cover กล้าแล้วไม่มีใครเคลียร์ไอ้บีมสักทีวะ That round
so all over the place. I mean, PRX really did try to make an หลาย adjustment ติ๊ก out of นะ the หลาย timeout, ติ๊ก but นะกูบอกเลยหลาย in ติ๊ก some นะ sense, a bit fortunate to be able to even get the round on the board. Like I said, they'll take it. Did the game plan win that though? Not so sure. We'll have to see if they can keep it up. Kankan pulling out the operator again, looking เอา over แล้ว towards เหี้ย Dish. ขึ้นป้อมแล้ว Looks like contact and a flash play with a stun. I mean, very heavy trap setup towards Dish. Nobody watching Halls. Not that it matters because PRX are at tree. Feels like PRX is going to be granted a free sight. And a swarms to delay, but skips right over with the satchel. Chichu has not been cleared out อุ้ย of สวยกล้า tower. เทรดดีครับ The rest of his team delayed ไม่ as เทร well, ดด้วย swinging through เปิ the ดใคร smoke. ไม่รู้ไอ้ด Pushed ง back. Spike retreating now. Back towards tree, but Chichu really has just done enough. That's the kind of free ชิบ sight หายละ some heavy terms and conditions. Yeah. You forget to read them and suddenly you're in debt. เงาหัวเริ่มจางๆตะไว It's that heavy anchoring style of EDG. Pays off. That's what I'm saying. These guys are just ยังไง not playing retake. They're playing to fast flank and throw ระ help แวง into ระแวงคิดว่าแบบ and run through เข้ามาแล้วหรือยัง smokes, วะ all sorts of stuff to try and make sure หาใหญ่เลยหาใหญ่เลย don't allow PRX to play post plants. It's a very different approach to most teams. ตามหากันให้ควักตันไปก่อนโอ้โหอย่าบอกนะ Fire. โอ้ย Op นึกว่าเดิน angle, ไป line of sight. อย่าให้ดีนะจอดตรงนี้ Well, he's taking liberties with it. Drops down. Goes at the player plan the default. Smoke opens up the door. Now a watchful eye. Wards drop. Misses the shot though. Drop. Smoke in the face. Survives. Even a stun as well. Smoggy so supportive with the util. Enough to push the Vi all the way back as well. บ้าเอ้ยบ้าคังบ้า Not quite there. คังอย่าหลกคัง They've taken care of the horse player. Just the Vi to deal with. เอาให้ And he was noted just that bit earlier. So EDG find themselves up to 7. It almost surprises me now when Kankan misses a difficult shot like that. Yeah. I'm like, wait, what? เชี่ย He มัน can ดุ miss? จริงว่ะ But he เชี่ยแม่งไม่มี survives ความเกรง anyway. กลัวไม่มี And ความ is เกรง able to ใจเลย distract the Viper long enough for the rest of EDG to King clean what? up. It's really Chishu that wins the round though by stopping them from accessing the B site and picking up 2 right from the beginning there. ที่เห็นเลยนะทำไมกล้าต้องเป็นคนวางบอมวะไอ้เหี้ย We're going to go into another timeout. This one called by EDG. มันต้องมาจ่ายคง strangely จ่าย enough. ของอยู่ในตำแหน่งแบบ They've won 4 เป๊ะ out of the last ๆแจ่ม 5 rounds. But ไอ้ไม้ฟิกมึงควันหมดแล้วมึงก็เข้าไปวางดิเฮ้ย for PRX, the pace of the game has changed. It's been a little more spread to start things out. ปรับเผื่อมาฟีกดแพนป่ะพี่ เอาแล้วกล้าไม่มีเหรอ has decided ปีมันเพิ่มแพนโหดกว่าไง just to make sure แค่ that ไฟเม็ดเดียวอ่อน ไฟ16 17วิไฟอ่ะ โอ้ยกล้า19 ฮะ PRX going to be ตัวไหน feeling the need as well to survive at any cost in this tournament. It's an elimination match, but they are desperately trying to buy time for something to maybe get back in. มันเผื่อพดแพนโอเคใช่แล้วถ้าสมมติบีทยังมีของอยู่อ่ะแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนั้นวิ่งกลับแล้วตายอ่ะ ไอเรียกเล็กมาคุยดิ เจ็บแม่มาดีอเล็ก The champs later on. อีเหี้ยไอ้เหี้ยบีมใช้ควันหมดแล้วก็เข้าไปวาง Extraordinarily tough, but if PRX can somehow make it through this match or even the next and get something in, it could change the tide of the entire tournament. At the moment, though, they've got their hands full dealing with a red-hot gaming. ให้โหตีเขาเลย Kankan, by the way, was taking a look at his operator ขอบคุณ stats. ครับน้องใบมอนขอบคุณ He 11 เดือน ops ครับผม about 3 times as much as he rifles on defense. Which is ludicrous. 3 times as much as he has a Just rifle. an insane statistic. Just crazy. กูมีอันติด้วย Heavy opping players as well. What is it like? กล้าบอก 30% of the time, Josh? ใครวาง 30%. Like if you're นั่นแหละไอ้เจสันมึงวางซะ you'll have it in your hands about 30% of the time. He has it เนี่ย 46% วิ่งมั่วๆ on สั่ว defense. It's just an outlier. Look at the confidence he has holding this angle as a fault line pushing back as well. Space vacuums back up ไม่ได้ again. วางละ It's PRX seeking to also ไปละหนึ่ง just push him back for just the retreating, skipping and อุ้ย the bunny hops. โอ้ยกล้า Get out of ลุ่ม there. ลำลุ่ม Push ลำเอาไม่ใช่ the ball นั่น into ของ the เขา wall. ไอ้สัตว์ Caller's เบร gonna ก try and fight. โอ้โห Flashes dodge. Chichu, he's the one who's leading the charge of his team. Kankan going to be watching the one angle. They โอ้ know ดู that มัน they've บี got บ them ดิดูมันบีบ corralled ดิ deep to the เหี้ย south ดูมัน side บี of บ the ดิ map. โอ้ยโอ้ย That's a เจ nice สัน shot. คมครับ He shuts it down. So Kankan was really แล้ว getting จิ๊ก away โช with a ว์ little bit too much. จิ๊กโชว์ Finally punished. เอ้า Hubris and ดัน managed ซี to ซัว hand over a real chance, a real ซี shot ซัว now ตา on แล้ว the ไง ground. Major kills for Forsaken to get online. And the ลื้อมั่วแล้วอย่างนี้ลื้อมั่วแล้ว PRX, right? 2 Vandals and an operator in this round where they had only brought in odds ยัง and ยัง ends. ประมาทไม่ได้พี่เห่าก็โหดอยู่ Smoggy hears nothing.
นั้นตำแหน่งไอ้เห่านี่ไม่มีคนรู้มั้งเนี่ย They have Brimalt here to deny plant. มีบีมันติสตันล้านติ There's an ult, a little bit delayed though, but it does force out a clean fight for Smoggy. Brings it to a 2-on-2. ไม่ไปหนึ่ง Chance for PRX, they'd love to convert it. Reposition now for Forsaken all the way through tunnel. He's going to be hunting for a chance all the way round here. The op handed over to Divide. 26 health though, he'd have to land the first shot. อุ้ยหลังในหลัง We don't have เฮียหลังในหลังอีกทีนึงครับฟอร์ซาเคนไม่มีทางหันขวานั่นไงเพราะเพื่อนเช็คไปแล้วเพื่อนมาจากทางนั้น There it is, shots found. Pushing right through the smoke. Thrifty converted. ไว Maybe EDG getting a little bit ahead of themselves. I like the idea, to be honest. I think they were applying pressure in a really nice way. What they lacked was anybody to properly follow up. The A Halls players were trying to drop back and make sure they couldn't get punished. And it all came down to Kangkang following up on the breach ultimate with his operator. It is a bit bizarre sometimes, the moments in which Kangkang finds himself being required to find value. I mean, you mostly see it on the attack side, but usually he's good for it. This is a major swing, though. Coming into the final round, PRX have got all the ults. เฮ้ยไฟสูตร Plenty to work with. War chest filled up. Fast lane went right over the top. Cuts up towards the B side, but they are anchoring close. Here's a lockdown. I love the idea of this. Forsaken was just controlling tunnel early, so that if EDG push this area, they get punished. ล้อมไว้หมดแล้วเอายังไง There's the force side as well, worrying about it. Orbital strike towards the edge of the map. Nobody got two. Nobody. 2 kills. With a judge, a tree. It's left it now. 3 เราไม่ได้ดูคอมโบแม่งเละเทะจัดเลยว่ะเพราะโนบอดี้มันเบรกเลยต้องไปฆ่าโนบอดี้ก่อนไม่นั้นคิดว่าเจสันน่าจะเข้าไปถึงตรงที่ดีเทน2 คนสวยก้ามาดีสัตว์ไม่เป็นไร Just the sting as damage as significantly done here to Forsaken and Jing. Single bullet. อ้าวที่เดิมภาพกีฬามันโอเคเราเป็นกันพลาด And now about the time that he takes, anticipating it, the second play, he knows he's at dicey. Here's the footsteps, but he just cannot win it. Smoggy with the 3-piece, 8-4 being the final score here of the first half. And those final 2 rounds, absolutely on a nice edge. Winnable for either team and could have completely changed the complexion of this half. Anywhere from a 9-3 to being PRX recovering the half and it ending 7-5. พี่ว่าตามแผนนะเจสันต้องเข้าไปตะลุยตรงนี้นะครับ CT เพราะว่าขอบอันติคิวจอยอ่ะมีอันติบิมอีกทีนึง Not quite. It's a counter play. God, they bait them in and strike them back. Oh my God! Off Chishu's turret contact, they wait like 3 seconds to make sure that they'd commit it and then catch them. Oh, it's sickeningly good. The ideas and the execution are all on point for Edward Gaming. Yeah, and this is the kind of evolution of this team that we've been discussing. เฮียปุ่มพ่นสีออกดิ Such an all-in team. All aim, no brain, even though nobody is. แม่งข้างแน่เฮียแม่งไม่มีที่พ่นสี That's going to be paying off a little bit later. The post-plan positioning is just way too good right now. เดินรีเทคด้วยกัน Clearance to tower. เดินด้วยกันไปได้ไกลสวยก้า Falls though. First level to it. A tap onto the defuse. Where is the util to push away? ชนะนะ Onto it halfway already. There needs to be some form of damage โอ้ being โห done. เฮียนี่ขนาดเหลือน้อยกว่า Smokes, striking and converging. And that pistol round showcasing that even if PRX hit a couple of really nice shots, EDG's game plan right from the beginning to be able to generate a couple of picks and have post-plan ideas, they're just ever since they got over that mental hurdle, เขารอเลยอ่ะ first win at a สตันพร้อมปาดเลยอ่ะ they've looked like a completely different team. Sky's the limit. Their individual level has gone higher, but also their team play and their game plans have just been awesome to watch. Everybody on PRX is on A. A pure gamble. ขอบคุณครับเล็กซี่บอยผมสมัคร10 เดือนครับผมนะครับผมเอาหน่อยเว้ยก้าเมื่อวานที่พี่สอนนี่จำไม่ได้เหรอน้อง Opposite direction. EDG happy to slow this one down, but are they going to hear this?
This rush, this Tempest is coming straight towards him. Even if it is classics, it's still มั่นใจไป PRX. ครั้ง These guys can aim, divide, not wasting any คิด time. ว่าเป็น Straight ใคร across วะ the rope, เฮีย spot line คิดว่าเป็น to ซุป the เปอร์แมน side, เหรอ into the corner. That's to try and set them up นี่ here. ไง ADS and with the bulldog, gonna try and beam them all down. And that's exactly what Chichu เฮ้ยกล้าหลังมาโลแฟตโอ้ย collapse. เฮีย Meanwhile, มันมี nobody กล่องอยู่ป่าววะตรงนั้นน่ะ took the whole of the A site and flanks through. He's like, guys, I cleared it out. It's free. Divine is left in a 1v3 and a bulldog to his name. They don't know where he's positioned, so it's a little scary here for EDG. They've got to hold hands to start with. But Divine's not ส going วย to be นะไว danger for quite a ดี while. อย่างนั้นแหละบายไหลเลยไหลเลยไหลเลยไหลครับไหลลึกๆไหลลึกๆโอ้ยลบ Should be spotting him ไม่ out. เห็นไม่เห็น Dodging it. Yeah, expires. So อย่างนี้ได้ตัดปืนอย่างนี้ give ตัด an ปืน indicator, but the turret will be watching for the peek from main. Doubled up towards default. It's a high-low setup on top of that, so EDG have plenty of layers here. The stun did miss though. Isolates the fight enough for just the one, but Divine going to be traded in the end. ได้เล่นเลย It's a scoreline we're looking at, staring at. Yeah, and if PRX had won the pistol, maybe you could believe in some kind of comeback. I think that would be difficult, but not impossible. At this point, it is looking pretty impossible. PRX, they would have to cook up some spectacular aggression on defense and overwhelm an EDG team that's been looking excellent at containing it so far. ดูดิแม่งเล่นระวังตัวเลยอะแม่งเล่นระวังตัวเป็นเล็กดันเว้ยไปแล้วครับระวังตัวไอสัตว์ทำทรงตั้งการ์ด They send the wall out from tower and they wrap Forsaken underneath. เราก็ไม่ได้ไปลึกไปมากกว่านี้เพราะรู้ว่าเขาตั้งรับอยู่แล้ว Any level of VODs of PRX playing, to be honest, on this map, they'll know roughly that the มัน entire ลำบาก team ไหม the B ฝ่าย side กันต้องไปหาบุกแม่งเช็คหลายมุม So slowly. แล้วจ่ายของเช็คก็ถ้าไม่เจอก็เสียของที่เอาไว้ใช้รับอีก Semblance of the A site. But look The at A this. balls control. Now they're already rotating off. Yeah, love it from Haodong. He's called a re-clear of tree as they Chip drag high, everybody on Jason. PRX over to the A side. Nobody's got to เอา avoid หน่อย getting เว้ย punished here. ซูซันโตอุ้ย Wants to stand his ground. Yeah. Yeah, that's The not body. a good idea. นี่ That เจอ is ร้อ not น a good idea. Not a favored fight. Bulldog versus the rifle. มีแก้ไหม There's a lockdown though. Amy, They don't have control ต้องปล่อย B วะ main. There is no flank threatened from PRX. They actually don't have ให้คางวา tools really to take out this lockdown. So the site's going to be cleared out. Should be เนี่ able ย to เหมือน get กัน the เลย plan down. เพราะตัวอื่นมันมีสกิลไง Haodong ก็เลย with ให้ the คาง volley. มาวางครับ Smoggy still has ตัวอื่นมันแบบ aftershock. มีไฟมีแฟดมีสตัน But Chishu possibly with Nanoswarm lineups, although at the moment he's in tunnel. Comes down to hitting these shots for PRX. Starting to flood back in now. So Flash sets them up. I heard a satchel at play. Chichu with his flank timing. Forsaken ชิบหายแล้ staring up ว towards the ceiling on top of the ropes. Well, โอ้ย found Chichu's running and got him, man. โอ้ Fully อะไร accurate. อ่ะ Trying to push them and punish them out of tower, but it's that Ui, 1-2 Jin. punch, that 1-2 combo. EDG too damn good at playing off of one another. And a lovely idea to flank in the post plan. They're โอ้ always พี่ getting จีนอย่าง active in the บ้า post plan. ตัว Doesn't have to be ตัว all ยิง of ตรง their team, but at แคน least ทีน one เหรอ player. เรียกว่านั้น Chishu ลืม there นะ really delivers. ดูดิ The timing Hey. immaculate on Forsaken. And a bit dodgy on Mind Freak, but he'll take that. โอ้โหได้ไงวะมันจะกลับแล้วนะเว้ยแม่งยิงทิ้งยิงคว้างไปอะเต็ม Fantastic หัวเลย round. Especially considering that they lost that A Halls player, nobody, who was supposed to contain a little. ว่านะน่าจะเจอนั่นแหละเฟนติก Swapping ไอ้ things เหี้ย up เนี่ย entirely, playing a 4-1. เฮ้ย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  Avoiding the Oh, south side yeah, man. crunch. บอลท่าดันแล้วไม่เจอ Spots that Jane. เนี่ย They เสีย know แฟด exactly what's เสีย going ส on. ตัน How have they read that? A เสีย Halls หมดแล้วครับ taken up here ราว by นี้ Chichu. โอ้ He is สอง alone, แฟด though. ด้วย There's no เกลี้ยง squeeze on the other side. เรียกว่าเกลี้ยงตับ And yeah, just anticipating it. The fast play ถ้าเป็น towards โป๊กเกอร์ก็ it. ให้หมดหน้าตัก Satchel play over the top here. Dash. อยู่ที่ว่าจะแดกไหม No one clear in that corner. Skips some hops though. Breaks across their placement Oi. just enough, but he's kills and still anchoring towards him. That's Oi. the fire. Oh. He was safe. Okay, PRX. แดกครับ Pulling around like that one out of Ding-y seemingly deck. nowhere. Divine on the site for me is the playmaker. Stinger in hand, swings through the smoke, deletes 2 players to make sure that EDG don't have control and a plant down, and buying time for the flank to come through. EDG possibly with a read on the fact that a Southside Crunch was coming there, or maybe just a little lucky with where they position their players. Didn't pay off. ยิ้มหน่อย This กล้า might ยิ้มหน่อย incentivize PRX to go for that ฉีกยิ้มหน่อย 4 น้อง It looks like they could do it again.
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว Here we go. That's the first kill for you. Kang just taking a shredded duel towards Halls. Jin goes down. And that's certainly going to slow the pace. Having said that, though, Forsaken certainly making his presence known towards Tree. พอตเตอร์ต้องภูมิใจในตัวนายรอน Baited out EDG going for a re-clear at about the minute คน mark. รอนครับผม But Forsaken's not sticking around to find out. There's going to be that re-clear like you were talking about. Towards B Tree, nobody. Almost punishing that spot, but เฮ้ยโอ้โหดูเจสันดิเฮ้ยอะไรวะเจสันเปลี่ยนไปand put the punish onto him. สวยก้า CGRS เนี่ย was right มา behind เก็ him. บงาน That's the ให้ reason why Kang moving forwards inside of his own smoke. And surely that is the perfect range for it. So cleaning up the jet player, taking a wide face as well into this. Forsaken seeking as well to do some damage. โอ้โหกลับมาแล้วแก้คืนเร็วมากครับหาตัวลวดเจสัน One round at a time is what it's going to take. PRX have got a couple of big win conditions here, I think, to get back into the game. And one of them is Forsaken having impact like that. เนี่ยปาดไปตอนนั้นใจหายเลยครับ Either of the two duelists needs to be dominating in the same kind of fashion that Kamka was dominating the first เชี่ยลากลงมาโดนตัวล่าง They need to be able to find the timings. Nice one, guys. And find the kills. Yeah. The other major one is punishing nobody when he's alone like this. Look at his position again. EDG love to play 4-1 with their initiator on that side of the map. I don't think nobody's being respectful enough. คืนหน่อยดิวะเป็นเล็กเอาหน่อยเว้ย Fallen early there just from the rifle spam. สวยก้าเฮียกาเล่นมากหลบ Dodge the flash right into it. Weaker weaponry. เฮียต้องอย่างนั้นแหละมันต้องมั่นใจอย่ากลัว space towards drop, but it's another round. เริ่มกว้างเริ่มกว้างเริ่มกว้างขึ้นเรื่อย potentially evening it out. The score was 11-4 here, and now it's starting to become a little more close, a little more tense. If PRX end up winning this one and knocking the economy back down for EDG, we may well have a bit of a comeback on our hands. มันต้องสู้อ่ะใจมันต้องสู้อ่ะต้องกล้าหน่อย So many ults. So yeah, มัน EDG โดน losing it. Money's going to be looking dire. PRX are going to go for a north side crunch here because Shishu has his lockdown. So they want to try gua. and take control of an area of the map and play retake B. I've got your trail. No intention from EDG to play there. Yeah, not at all. คิดมากนะกล้องจับก็ดีแล้วครับ Seeker spotting out a lot of presence over towards drop. Look at ไม่ this. ดีเหรอ They're in their spawn. Yeah, nobody in Kankan going for an exploration. User joined your มันเป็น channel. เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Aware of this one. I mean, กำไรของเราหรือเปล่าคนไทย the angle, holding Là close ở đây towards hiện it, butคน A ไทย has been granted to them. So Hardong's getting that plant off. I mean, I love this idea. You flash off Kankan's contact and try and collapse on the players in spawn. Even just a flash straight up. I mean, that didn't tag onto absolutely anybody here. Still, nobody takes the fight. They are being squeezed. They've lost control of drop close to the ละ corner. เอียดละเอียดอย่างนี้งานละเอียดอย่างนี้พี่บุ้มชอบ Opens that one up. แล้วกล้ารีเทคจากข้างหลังอุ้ยมาแล้วโอ้ยโอ้ยแม่งถ้าเมื่อกี้เป็นเวนดอร์แม่งแตกไอ้สัตว์เต็มหัวเลยแล้วยังเหลือซิกเกอร์เลตอยู่ Stun gonna be catch. Sliding, flick to the side. เฮ้ย Shorty up close, brought it to just the two of them down. Can't hit the spray down. How long will fall? หมื่นลี้ And Josh, I said it was going to be pivotal. The economy might be able to get a half armor rifle purchase online if you are EDG, but นี่เกมแม่งต้องแก้นะ that's the backbreaker, isn't it? It absolutely is. This setup, I like the idea of it. Why nobody decided to flash and give away that they had some kind อย่า of หันมาวาง aggression เป้า there? ต่อโคต I'm รส not วย quite sure. Maybe he got antsy because นี่อะไรออดยังไม่กล้าเอารีเพย์ตัวนั้นขึ้นเลยมันโบเค้นไปหน่อยไอ้สัตว์ fairly safe spot there, to be honest with you. ยาอ่อนถ้าใกล้ๆ I จะ think ไม่ that ว่า might เลย be เนี่ย EDG just แม่งโคตรไกล feeling like, oh, we'll take a timing instead of going off the discipline that has honestly brought them to this spot. That's now 4 rounds in a row, and PRX have got it within 3. EDG used a lot of ults in the prior round, but they've still got some to work with. They can certainly get Smoggies online. ด่านนี้แม่งเห็นบ่อยมากภาพโดนสตันแล้ว There's ยิง always that lockdown to play around. จีนมันรู้ไง I think ตอนนั้น they ที่ should มัน have ส a ตัน good ไอ้ idea ดา of วัย PRX อ่ะ doing มันก็ไม่ปาด aggressive stuff เพราะมันรู้สตัน based แม่ง on the lockdown being in play. พึ่งไม่ได้พึ่งไม่ได้ They've been good at getting reads on that in the past, at least punishing it. The slower play, baiting a little bit of an attempt to push out towards tree. You remember that one round where they were playing off the tower contact. Definitely. So they have an idea of what. เหมือนมันฟิกมาด้วยมั้งน่ะมันเล็งประตูอยู่ปะวะ The question is what the economy is going to look like. อุ้ยโอ้โหไม่เห็นไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอาลิฟต์นี่ไงเห็นปะ I was thinking to myself,
he was stunned. ไอ้เหี้ยสตันฟิกมาขอญาตเลย That's quite insane. ขอญาตเก็บไว้เช็คหน่อยดิ That's true. It's true. Yeah, it's fine. It's fine. ขอญาตเก็บไว้เช็คหน่อย The economy is not looking great here. Nobody's wondering whether they want a hero rifle, which I don't think would be the right idea. It's a weird one. I mean, I think with about 1,000 in the bank, they should still be able to buy for next. So there is some danger in the round here for EDG. That's Forsaken. How does he anticipate that? He was just aiming for the ได้ turret. เรานี้ตึงเลยนะ How long อ๋อ decided อีโค to นี่หว่า Wow. เป็น body ฮาร์ป block บา for ย the turret, I ไม่ถึง suppose. กับอีโคมาก We're seeking to burst แล้วเรา out the ดัน smoke. ได้พื้นที่หมดแล้วครับ Losing a player because รู้แล้ว at that. Don't have smokes now to burst your โอ้ way แต่เขาก็ into ติ๊ก any of these sides. ติ๊กแดงระวังหน่อย So Stan อุ้ยเจสันเหี้ย seeking to try and take a fight here. Yeah, lining up for him, but the flash pushing him back. อุ้ย Kang ไม่ได้ยินเหรอไม่ฟิก side. แล้วกล้า Glimpse of เดี๋ยวกล้ารับจบเองตัวเนี้ย Can't quite win it. They gotta know he's here. ฮันแน่ The ไอ้นี่ backside หัด of ย่อง Arcade. เบานะคังมึง Feeling it. Tap at a spike. It's a little bit all over the place. Might just be a bit of an aim duels round. Very wide swing. That sets up a nice little 5 ต่อ 2-piece. That's a big กูไม่รู้ problem. Now Chishu has lockdown. They have tunnel control. มันเขี้ยวอ่ะ5 ต่อ This has gone from PRX controlling the round really nicely, prodding at the extremities to suddenly it might all be thrown away. Yeah, they've got to get out of there. 3ไม่จำเป็นนะ No detainment. ไม่จำเป็นนะ5 ต่อ Side's going to be granted to them. Cracked it open. Nobody. 3หมายถึงแบบพอแล้วอะ Going down. Still an aftershock online. Going to spam into the common corner. But yeah. Smoggy can't quite wide face enough to try and offset it, to try and trade it. Has to play the เช็คหน่อย crossfire เช็คหน่อย setup. สวยกล้า Chishu. สวย So much emphasis on him to เต็ม hit these shots. เจอถือว่าเจอ Only the โอ้ first. นี่ทำไมได้กล้าที่แย่ Gains after that. นี่ทำไมได้กล้าที่ไม่รู้นะน่ะ Recovered. It is recovered. ดู The question is what silver lining is Rudy. also that they drew out the Punished. block. This kind of play Now style. PRX don't necessarily have what the economy Ugh. Oh Yeah, my! that was absurd. Oi! I was thinking to myself, 1 ในล้านไอ้เหี้ย that was ADG really well looking. 1 ในล้านเกิดขึ้นได้ Got caught inside of it. Now they'll have rifles on board though. Round 21. This is now 5 in a row for PRX. The score, to remind you, was 11-4. And now suddenly, it's almost tied. it's becoming materialized before our คือปก eyes. ติถ้าไม่หัวมึนน่ะแบบนั้นอ่ะพอมีอยู่ แบบฟิกไปแบบ Stun. เป้าเลยแต่ว่าคลิกก่อนที่เป้ามันจะ Contact. เลยอะไรอย่างเงี้ย Also อ่ะ there มี was อยู่ showstopper. Yeah, it's นี่ not ไม่ sure หัว what the มึนเลย But the alarm bot is so It's close so to them. close, yeah. They can't be off that, This is, surely. it's either going to go incredibly or terribly for Well, here we go. PRX. Pay เซตอัพ attention มา to ครับ Jing. เซตอัพมา Here's the ปุ๊บ alarm ส bot. ตัน Here's the stun. อุ้ยกล้า This is to the side. อุ้ย Gun in action up close. อุ้ย That's ไฟไม่ได้เก็บ disengaged. Spike. ยึดเลยอุ้ยแฟดดี Flash in his face. Kang could not dodge it in time. So the trap play, it pays off massively. เอ้ามีตึงนะแล้วฟูลบายมาด้วย They lay claim to ใจเย็น the ใจ side. เย็นไม่จำเป็น They still don't have that spike. And it's วิ่ง And how อ้อม would ไหม they get it back? วิ่งอ้อมไปช่วยกันไหม A jump up drop. I mean, when are you รู้ ever นี่ going to รู้ be ว่า favored 2 ตัว taking นี่ fuel like that? ไม่รู้อ่ะ And the big reason that that trap play รู้แล้ว works is because Kang takes a step รู้เหรอ back away from the alarm bot instead of going forwards through มัน it. ยังไม่เห็นคิวจอยเหรอวะ there's a timing note. Could this still be winnable? They've actually just lurked themselves into the spawn. I mean, 37 seconds left. อะไรนะ They know that they have to push up towards drop. And there's no flashes. How do they get up here? Has to be broken. CTRS once more holding that util, waiting for some sort of timing. Here's an alarm bot. Holding for the fault line. Jing seeking to delay with the satchels. It would have to be อุ๊ยเวลาไม่มีแล้วมั้ง a miracle in terms of shots being. เวลาไม่มีแล้วครับ EDG still doubled up, hoping that มันรอแฟด will walk into them. เราสตันสวน Jumping วิ่ง right up to the top, but again, yeah, not set up จ for ริง it. So ๆเมื่อกี้ Jing น่าจะวิ่งกลับบ้านอ่ะแล้วอ้อมมา one more อยู่ด้วยกัน round ไหม will bring them even. เดี๋ยวนะ On such a fine margin, Yeah, whether or not yeah. that trap play failed, I really believe. I mean, if Kang takes a step forward through the alarm bot and one of his teammates breaks it, and he's able to, shoot Jing, he's essentially right on top of all of the PRX players. Nevertheless, มันก็ไกล that ไป went ไม่ไกล perfectly as เหลือ visualized by PRX as they were setting it up. I mean, that one, User joined your channel. that's like the dream scenario for them there. And they're going to go, it looks like, for another Southside crunch. They have both duelists over towards Tree. Yep. They're not worried, are they? But they're going up against the half bite. เฮ้ยโอ้ย Jing, your movement is just Oh. impeccable. It's up to EDG. Shit, Take up the Jing is space sad. quickly. Rapid is the approach. Through halls. Mày Dash đột is mẹ này quá. active. But they are feeling the hurt from that one. They're going to be left reeling.
อ้ของจริงว่ะแม่งเป็นส่วนหนึ่งกับมันไปแล้วบัตรแพ็กเฮ้ยไล่จริงมีบัตรแพ็กอีก2 อันนั่นมองกันใหญ่ตามหากันให้ควักได้ไงวะเฮ้ยแม่เดี๋ยวผมจัดการให้ครับเปิ้ลตีไง เดี๋ยวเคลียร์ให้ Door opens up, flash in the sand. Spike's dropped though, and Tavai, of course, he takes the fight. So many moments like that, Brent, and yet they've all ended the same way. แค่ก๋วยเตี๋ยววะ Winning it out. A great ไอ้นิว idea. This ลำพัง we've มึง seen ก็ it โด a นอ few ยู่แล้ว times. มึงจะทำตัวให้มันโดนอีกทำไม Sorry, on an anti-eco. ไม่ก็ทีก๋วยเตี๋ยวแบบเดียวไอ้สัส Beautiful. เออ And I talked earlier about EDG อันนี้ก็เตี๋ยวร้านอะไรค the รับน้อง favourites for the first time ever in this match. It's a revenge game against a team that beat them 2-1 at champs last year. Is this the pressure getting to them? Is this a bit of choking happening? It's 7 rounds in a row here. Some of them very 7 winnable. rounds in a row holy shit man Close some of them out. Stuns traded. เฮ้ย Until มาซิมึงหลบมาเนี่ย equalised. วางสตรีมให้ใครอะ Catches onto Kang. There won't be any follow-up. There's a nade used prior, so Jing just using it to delay. Push all the way through. Nobody. He does hand control the uptrap. อุ้ยรีเทคปกติคม They seek to fight ปั๊บ towards Sand. The potential's there. อ้าว Holding inside the smoke for now. เนี่ย A Hall's control gonna be อุ้ย there. ช่วยหน่อยดิ Play. โอเคมันไม่ดัน Comes out to the timings. Kang. Gets away ไอ้ with ยา breaking the timing as well. There won't be any detention. พี่แข่งแกแสบมาก But it has given up a lot of the อุ้ยแล้วดูคิวจอยดิแล้วดูคิวจอยดิดูคิวจอยดิ So he needs to get a bit of a jog on and a bit ชาว of โชว์มันวิ่งแล้ว across the site. Damage being done to a few of them here. Fault line to try and set them up once more, but they're ดู winning คิว their จอย angels อ้าว out. โอ้ And โห Chichu ไอ้ was เหี้ย found พูด caught ได้ in คำ the เดียวว่าปว moment. ดน่อง It's up to Smoggy. He's พูด low ได้ enough คำเดียวว่า to ปวดน่อง stake it. ครับ They can spam the angle down. This is PRX. ไม่ได้ปวดน่องฟรี Comeback 1 round away from taking the map. This is absolutely ridiculous. เหี้ย8 I ราว mean, ติ this ด is ครับ without something in the lineup. 8 ราวติด 11-4 down. And at no point did PRX stop believing, it seems. That's an excellent shot too. But to think that even in this scenario, One in a dot. 4v5 กล้าบอก without one side dot. control, หรือว่า PRX one ม็ด still วะ were เมื่อกี้ able to win. เผลอหลุด1 เม็ดหรือเป Major ล่า ultimates invested. And now EDG น่าจะ1 เม็ด need to stop the ว่า tide just to be able to take us to อ่าน overtime. ปากเลยเมื่อกี้1 เม็ด Operator purchased. He's pre-aiming it. Anticipating the same play. Showstopper from Jing. Close to the corner though. Reactions! And shutting him down. No rocket fired. เฮ้ย The second was โอ้ good. โหไอ้ที่นี่มึงเล่นอะไรล้ำๆนะ I cannot believe เล่น it. อะไรแผงๆนะ He might go for the repeat. Oh my, the reaction. วิแล้วโอ้โห Narrowly missed. ทำมิ่งโคตรดี จังหวะยี่นี่ก้มพ่นสีครับแล้วเดินออกมา รู้นะรู้ Being ฮ่า applied. นั่นแน่ นี่ถ้าเป็นตัวอื่นเจสันเดินออกมาไม่ได้นะ ถ้าเป็นกลางๆเดินได้ครับ แมงกมพ่นสีสัตว์ ถ้าเป็นตัวอื่นเดินออกมาไม่ได้ PRX looking to try and bring this one over the line now. 1 kill found, damage done. เมียนติเมียนติ Trade still 3 versus อย่าให้เจสันฉีกเป้าให้ใจเย็นไม่ต้องรีบ There's no side control. Halls, it's all been slowed down. เอาหน้าตีไปไหนอะ In the round, there's time to เปิดแล้วเหรอไม่ได้ยินเสียง หมดแล้วพี่หมดแล้ว อ๋อมันเปิดไปแล้วเหรอ ใช่พี่มาเปิดไปดูแล้วเดินไปดูอาร์เคดนะ Mind Freak Oh, repositions himself to Bye. a hard anchor spot just behind default here. Here's the lockdown being used close. สวยกาแล้วไมฟิกบอกเอาว่ะเนี่ยอันนี้คือเล่นเทรดเลย From this. ถ้าฝั่งนู้นประมาทก็คือโดน By Wait, time,พอ flashes พอ exchanged. อย่า 2 seconds หลบกล้า remaining. Strikes back and gets the 1. 2 versus 2. Ayo. Plant now. I'm going to be bought. The PRX Forsaken on the เฮ้ยคม on the verge here. เหี้ยกดไฟไม่ทันในกล้าเร็วกว่า One more round to bring it over the line. Oh, look up. EDG desperate to cling on for a chance of OT. Players are weak. Turret เดินไม่ได้ครับ side. Forsaken doesn't want to give away his positioning, not yet. กะลักไก่ก่อนกะลักไก่ตัวที่แม่งไม่ระวัง Finally, a time โอ้พับ Forsaken เจอหนึ่ง jump the jiggle, spots it out, โอ้ baits out โห the รถ shot. ตันจะกล้า Winona there, but they double up the fight anyway. ไอ้เนี่ย EDG สตัน potential มา to ไม่ win ทัน this ครับ one is within their grasp, and with shots like that, Smoggy eventually, finally, ไอ้นู่นฉลาด they ไหม get that round on ไอ้ the ที่มันเดิน board, ออกไปเนี่ย and they take it to กูรู้สึก OT. ว่าเหมือนมันจะรู้ตัวว่ามันกำลังจะโดนสตัน Feels like such a mental block because at the đơn final đọc về hurdle, lười. when everything is eventually on the line, they're then able to win.
สม็อกกี้น่าจะฉ It's ลาด like they need the pressure. It's like they need to be backs against the wall on the ropes in order to deliver. 12-12. EDG have had their share of overtimes. Almost all of their big games have featured one in some way or another. No strangers to this situation. Here's an interesting one. Look at Device purchase. ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูให้ดาบไอทีไปจัดการดีกว่าไอที On the kill. จัดการพี่น้อง He's gonna be มึงซวยแล้วพวกมึงซวยแล้ว potentially looking แล้ว to น้อง just กูมีดาบ counter แล้วไอ้สัตว์ who isn't there by the way. แล้วน้องกูมีดาบแล้วไอ้เหี้ย ขอเปิดโน้ตแพดแป๊บนึงกูจำชื่อให้ทุกตัว สวยแล้วไงพวกมึง ไอพี่จดใส่โน้ตแพดเหรอ ไอ้กี้ตัวจายุทธ113หยอกเพื่อนหยอกยางยุกมือเปล่ายุกมือ บีเบิ้ลตามบีเบิ้ลตามบี ยุก เบิ้ มื ล อเปล่า This whole time has been holding onto tree control with that operator. So PRX can go back into this knowing that เสียงหัวเราะน่ากลัวมาก clearance necessary towards arcade, but he's Intinin. opting to just contact plays, man. Tilda up close. Now you see it. Made flying past, along with the stun to set it up. The goal going to be to try and take that tower's control. Clean movement again off the ropes. Chichu is there onto the corner. Can he even get หลอก one? หน้านวลเนียน Back towards it. Needs to land the shots as well. It's traded out with the right foot. Anticipating the CGRS มี to สาม be a third line. สโมกเหี้ยอะไรมึง Defense divide. สโมกเหี้ยอะไรมึง Rotations. All down to Smoggy. Turret sees him. เรียบร้อยรู้ละ3-1นะเล่นให้เนียบนะ Dodge off the ให้เนียบ flash. นะ This guy ให้เนียบ gonna save ให้ it เนียบ for EDG. ทำไงก็ได้ให้มันโกงๆหน่อยอะ Really overcome this. เริ่ม Takes ไม่ out โก the ง up ละ strong. โอ้ย Finds a clean fight, but just cannot win it out. Not against CGRS right now. ดิบ CGIS PRX who find themselves once more at match point. Both teams only able to take 4 rounds on attack. เหี้ยโหด Coming ว่ะ to overtime, and PRX have a very different idea. เอ้าทีมสวยไอ้เหี้ย Dish ทีมน่า pressure, รัก go เลย back into an arcade split, overwhelm Shishu, who's playing hard anchor, Ai like ca we talkedน่ารัก about so much คือ in that คัก first เวลาลง half. เล่นเปล่า And then Devise operates. Still that แต่ fight บู for มน่ารัก survival. กว่า They ก้าน wanna นะ buy วงเล็บ as much กูหล time อก as possible. โอ้ย Potentially เกือบมี get ใจ the อยู่แล้ว full เชีย roster back together in time อี to really make a good go at ไหน ไอ้ดาบ They พี่ are กู a team though ประ that ชดมันใน feels free when you're looking at them. The way in which they play, เถอะนึกว่าชม they've done กู a lot of work in keeping the mentality high. Devise going to pick up the operator again on the defense side. เขามีวง Again towards เขามีวง Tree, เล็บไว้ด้วยนะ giving กู his หล team อก information. But that info is that there's no one there. PRX a north side crunching into them. จริง meaning a match. จริงไม่เกี่ยวกับจริงเมื่อกี้ Fire and Fury exchange on the north side. เฮ้ยกล้า Just the containment เอา being แล้วไง the playbook for EDG. It works out. Comes at 3-3. No real advantage to either side here, but อุ้ยสกินมันสวยจังวะ scramble for PRX on their defensive side. They've lost a lot of control of the map. Seekers. อุ้ยมันมีอันติ Nobody's ไอ้ got เหี้ both ย of those 2 kills, and now he's got the ult orb for Seekers online. This could be monumental to allow Kankai มีผลไหมอันติตัวนี้ไม่ค่อย It's going to tell him พี่ exactly พี่มี where เข้าเองง่าย these players That'd be are, nice. and more importantly, perhaps where they're not. ยังไง All the Seekers leading Yeah, their way over indeed. towards B here. Do they still want to try and commit into the side? เอ้ยทำไมใช้คลาสสิกยิง Likely, วะ doesn't it? ตอนนั้นอยู่นี่แน่นอนมันบอกงี้ So they Đi go à? with that one. Divide still with the มันก็เลยขอไปดูหน่อยเหี้ยไหนวะจริงเปล่า กูถ่ายช่วยมึง claim it through the smokes. Kang wants to take Oi! wants to take the fight straight to Woo! shuts it down. Spike out in the open. Kang. Nobody in a 1v2. This is for the มิส map. เตอร์โนบาดี้ เรียบร้อย EDG ไอ้นั่น chance ล็อกอยู่ to once ถ้า more ผ่าน extend เป้า the ดา lead. ไวก็คือหายเลย It's been given free range โอ้ยแล้วมัน towards แง้ the ม side. แน่ มันจะหา อุ้ย ก่อน1ตัว Plant. มันจะหาอุ้ย Hoping to isolate the fight once more. Tap Ui. onto it. Sees the shoulder. Sees อุ้ย the ไม่ยิง util. เอาดิ
เฮ้ยที่มันยิงไวๆนี่ Short to Mai, hitting the shot and closing out the map. When I think back to their attack side versus Liquid, it was very, very slow in general. มันมีแพ้มีชนะใช่ไหมล่ะเกม But they mostly grouped up as they're doing here on pistol on A or B, and then just played slowly. Second, he's eager to take off the list. There we go. Kang down and out. พี่แค่เข้าใจคนซ้อมหนัก The opposites here. Dash แต่วันที่ผมอยู่มิดอะพอพวกผมแพ้พี่ยิ้ม Taken out. มันตรงข้ามไงพี่ Damage has been done. It's quite significant. อุ้ย Yeah, that's going to be getting แรง Line them up for him. Two ripped away with Jing and Davai. Oh, they're feeling it. When you see the sheriffs coming out, ฮาดีอ่ะ just from Davai, you know that they've got confidence. Absolutely. Forsaken too. Both of them ripping heads off. And doing so much chip damage that Jing was able to drop into the site and get two with a nade and just a tag of a frenzy. Simple cleanup. มันซื้อเชลิกมันเต็มเลยวะยี่แม่งมั่นใจจัดเลยวะ I'm sure we'll see some variety in pace over their attack side on split. I'm very confident that their coaches already passed along that piece of feedback to them. โคตรเดือด But it's not a great start for this Chinese team that's been on a blinder of a run so far. 4 players up here in mid. แล้วเจ็บ Eco round. เฮ้ยขวาเข้าไปแล้ว Someone รู้ slipped ไหมน่ะ into mail actually. ไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้แน่เลยวะ That area. โอ้โหนั่นไง K damage really kicking in the midst of all of เฮ้ยแล้วเจ็บ that. ชิบหายแล้วไมฟิกกูว่าลำบากของไมฟิกแล้ววะ That's what he's holding for. Gang. He's making a โอ้ชิบหายแล้ว Bad starts. Instantly turned around unless Jing could pick up a 1v4. สวยจริงอุ้ยแล้วเอ้ามัน tactical shooter, very precise. That's what this game is going to be a lot of. ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าแม่งไปอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วมันไปทิ้งปืนในนี้ให้พอดี On split, we've seen a few of them over in the Americas region, less elsewhere in the world. แย่แล้วครับ But they do. ขอบคุณครับสวักบอย They can have a lot of fast-paced rounds. ฟังจะฆ่าคนนั้น This หน้า one เลย is just bizarre because Divide didn't even realize that Shishu had got himself into main, and then you get Kanggang jumping around like Yeah, I don't know. bunny. Yeah. just rolling them with the judge. เนี่ยปืนใครจัดไอตัวเมื่อกี้ปะ That's a giggle. ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยขำ Despite the fact that they've lost round 2, ขำเหรอ completely crushed their economy. ไอ้ดาวายมึง Early days in the map. And this is more what you saw the pace of EDG's attack side looking like against Liquid. Very slow contact plays behind the Viper utility over towards A. And often, actually, with even more people over there. Sometimes 4 or 5 playing a slow round like that. This was spread to make sure that they can collect PRX if they push mid or push B. นิดเดียวจะได้ยิงอยู่แล้วเชีย เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยนิ้วหลุนอะไรขนาดนั้นนะ Necessary info. It's forced the dash out of Forsaken. He's worried อุ้ย at a retake attempt. They're going to be getting even more information. อุ้ยจะตำเกือบโดนมีดตำ Yeah, that's absolutely ludicrous. Okay, smokes fade. Reals Forsaken's positions. Everybody else now starting อุ้ยเกือบ to all of those angles. CGRS NT เนาะ tries to calm down the sheriff. ดาวายมึงซ่อมงานด่วนเลยเฮียเอามึงเลย NT ไปว่าเลยนิว ในทราย This is the play that he makes. He goes for the knife. Well, he did damage. That's 75. Yeah, he did knife him. Okay, great work, I suppose. เอาทีมโดนด้วยเหรอเมื่อกี้เหี้ย Coming เกือบ into แล้วมึง this next one, ดีนะแม่งเลือดเต็ม I really want to take a look at the tempo that EDG NT plays น้อง at ทิศ and อ๋อ how quickly PRX are able to rotate. That to me, that's the big issue between ได้เหรอ these two teams. If PRX is able to get the reads early on, it's going to help them massively on defense. ไอโดนจามึงลืมเลยไปเปล่าโดนจา This is fast again. ลืมเลยไปเปล่า So fast. I mean, the มี double แค่ shot บูมกับยูที่สร้างเสียงหัวเราะให้ผู้คน แล้วป๊อปสโมกโอ้เฉียวซ้ายนิดนึง Set up for the fight. Wins it. Dog seeing CGRS. The stun did not connect. They were intending to use the nade for that location, but decide against it. In the midst of all of this, Mind Freak is อุ้ย sneaking out. ไมฟิกถ้าได้นี่เกมเปลี่ยนนะ Challenging Howdong. I mean, he's got the read on this. I mean, how much is Jiggle peeking it? Expecting there to be a reclearance. Very well played. This is an adjustment to how ใน PRX คลาย like to บูม play, มี how วัน aggressive 2 they คลา are ย in บูม defense.
It's not a big set double duelist ผม execute ครับ on น้อง the นิว defensive ขอบคุณ side 5 like เดือน we ค see รับ sometimes on ไม่เป็น Fracture. ไรครับ But they're just Mấy two cái mừng. people, one after another, re-clearing B main to try and grab that information back for เซฟ PRX. เลยเฮีย And Howdong's ready for it. เฮ้ยเล่นเหรอ That's not ทรง just เหมือน the เล่น Astra controlling B main as you'd expect, but that's also their ไม่เล่น IGL, ละ right? That's the player that's งอน going to be ไม่เล่น working ด้วย with ล่ะ after to craft the game plans to potentially take down this โอ้ squad. ยชนะเพราะแค่ดันไปโดนในเห่าดงไอ้เหี้ยเห่าดง Yeah, I mean, absolutely rent-free, isn't it, from Howdong, just being able to spot out those players and understand the tendencies of PRX as a team, looking to try เป็นเล็ก and แม่งใจสู้ like that. กลับมาได้ทุกเมื่อ Player down. I will say, you know, when I was thinking about the stylistic matchup between these two teams, EDG were getting punished quite a bit by how slow they were playing their split attack side last time around against Liquid, but I think against PRX will always be trying to take the initiative on the defense side. Yeah. They're going to be handing a lot of those openings to EDG if they decide to play that really slowed down, crawled play style. I think in general, the stylistic matchup does favor EDG. They're the kind of team that likes to slow the pace and punish any มาเล่น reaction แฟนทอม that ดี comes กว่า out of their opponents. เน้น It สเปรย์ไป works เลย beautifully well in ก็ดี China, where teams are a little more sloppy. But it certainly did not work on map 1. Like after we're saying, they got dragged more into the frantic reactionary play, ไอ้เชี่ยแม่งโหดว่ะตัวเนี้ย making sure they controlled every part of the map. จริง It's more difficult, you could argue, on Fracture though, with 4 entrances. เรียกชั่นโคตรเร็วเฮ้ย Times online. กระโดดเหรอ Taken. ปั๊บ Storm. เห็นไหมไม่เห็นนะใช่ปะ Bit of information. ถ้ากระโดด gathered there. Sky Flash through. Kang seems to look นี่ไง into mid. เหี้ย Can't quite get the aim. The rifle under แข่ง control. ไม่ไหวกับยโสไอ้สัตว์ Expect a Sky to be playing in that kind of position. Just a reallyเอา winnable นะ odd อย่างงี้ CGRS to be on. And Kang was thinking it was completely open. So gets caught there. Very แฟดเอาเลยแม่กล้ามั่นใจหน่อย Dogs exchanged. And we go back to the same kind of stuff. EDG, they don't like to take early map control on their attack side. It was a very odd game plan they were demonstrating in the game ตามไป against เจอแล้ว Liquid, ครับ and they're doing it again here. Off angle for Jing. ปัดไปเจอแล้ว ไปแล้ว And it อุ้ย double up draft. No heads found. Jing's still there. Eventually the cosmic divide is here. Here's the show. เฮ้ยตอนแล้วไม่ยิงอ่ะ Shot. I don't know what ทำไม happened ถึงเปลี่ยน there. อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ Does not get value from it when he saw 2 of the targets. Got to be a missed input or something, ตัดลำ right? กล้องปะ Yeah, it's surely. I mean, that's brutal. Should have been winning that fight out. And speaking of such, Main โอ้ still เสีย locked หายหลาย down. ล้านเลยเฮีย Howdong taken out. Divide. CGRS. โอ้โห Feels like he has to make a play in a แม่ง moment ที there. ไฟ pushing รอเลย forwards. เฮียเฮ้ย Angle อะไร is ม่วง spammed ๆโอ้ to โห elbow. เต็มตา Flash into the corner. Mind Freak โอ้ up and away here. Contained. And EDG continue to find success with this unorthodox play style. One of the reasons why it looks so odd is that they're starting their A executes from so far away. You see other teams like to try and fight over a ramp control early on, so that if they decide to exec into the site, ไอ้เฮีย they can do แม่ it ง from เพิ่ง closer. แม่ง They เพิ่ง give สมัค less รมาปะเนี่ย warning to the แต่ไม่รู้ defending อะไร players แต่ over first there. time chat ไปเลยได้พิมพ์แค่ทีเดียว But on the positive side, พอมึงขาดคาเคียว unless you go and actually Ui. contest a ramp, เป็นไง you don't really know whether EDG are there or not. It's so quiet. ยังที Extremely contacty approach. อย่าง But I mean, ที look at how little map control the attackers start with when you choose this strategy. Yeah, it's like they've just drawn up lines in terms of where they seek to take the fights from, but nobody's willing to cross it. ขออีกขออีกได้ 25 seconds into the round, they don't have A main, B main, or mid. It's They're so just- passive. It's very passive, and it Nada. works if Nada. PRX are going to peek into you. Maybe Yeah. Forsaken will give them that. They must have spotted him there. เฮ้ย ตั้งใจอะเนี่ย รู้เลยว่ามีรูตรงนี้มันเลยเดินมาว่ะ Can't get a taste of his Ui, own khoan medicine xẹp. running into the operator. อันนี้ตั้งใจ 100% ยังไงก็ตั้งใจ Risky jiggle there. เฮีย from แม่งไม่มีเหตุผล Mind เลย Freak. ที่จะเดินออกมา Triggers out the pull. Repositions actually now towards the backside of B. But again, EDG defaulting into an A hit. Players grouping up. They were doing this all the time against Liquid. Forsaken's already ที่ over. ว่าเจสันได้ไหม Feels like he has a read. Yeah, I mean, with mid pushed up, this Đi vào team đây mày. they have to know that this is going right. Surely, Forsaken. ลุ้นอยู่เหรอ Mày lo. Forwards to the start at his feet. What time does he take? Dash forwards into the smoke updraft to escape Dạ. the ire. ถ้ามึงเลี้ยวมาเนี่ยมึงยากแล้ว Not out. Yep.
There's going to be some of that pushback. Viper's pit in his face. Flash over to the side. มันก็จะยินไม่รีบเข้าเรื่อยๆดิเล่นดีวะยิงดี Enter. Still a shot lands. Dash is back on นี่ line. ไม่โคตรจะยิน Through. Anticipating the re-swing and the re-peak. เฮ้ย โอ้ทามิ่ง ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแล้วนี่เพื่อน Try and bring down the pit to stand a chance. Might come down. Block off the draw. Howdong. So consistent. There's GG falling. The pit will go down. Aim adjusted to buy. 18 bullets. Player weak enough. Howdong, a single shot should do it. Him versus Divide. ยังไงใช่ไหม On the cusp of greatness. Waiting it out. โอ้โหวางเป้าโคตรดีเลยเฮีย Beautiful stuff from Divide. เฮ้ยมันวางเป้าดีจังวะ ให้บินสอง 1v3 from a player who has been so หายไหม close, นี่หายไหม so ไม่หาย good บิน in นั้น the เสียหายเยอะ Pacific เกิน this season. ไม่หาย เสีย Adds a หายไป Red ผิ Bull ดพลาด clutch onto it at a global tournament. Arguably, Divide has been one of the most impactful players in the Pacific run that they've had to collect a trophy in their region. ฮะ What the? Don't ask. Interesting. อะไรนะเกม What a play towards the end. ไอ้เหี้ยนักพากย์บอก don't ask Game plan worked perfectly. คืออะไร They คือ were อะไร able to pop into ระเบิด the บัง A นกเหรอ side, catch Forsaken. เหมือนมีเม็ดระเบิดบินไปบินผ่านเมื่อกี้ But that's only the second round that Paper X have been able to find. And the first ดวง was พิ a ฆาตไม่สวย pistol วะ that they lost the follow-up. เหมือนระเบิดดังบันมัน ที่ดวง บังนกกว่าวะ ที่ดูคนจะโดนอ่ะ Now, having said that, the double duelist comp is ขออนุญาตดู mostly going to be powerful on the attack side. I ไม่ think ใช่ even if EDG อะไรอ่ะ to 11, I mean, I guess they can't. Even if EDG get up to 10 here, if it's ที่ดวงคนมัน มันน่าจะเป็นไอ้นี้เว้ยมันน่าจะเป็นไอ้นี้เว้ยควันไวเปอร์ ให้มันเป็นใช่ใช่ มันคือเกมอ่ะ มันแบบมันแผ่ปุ๊บแต่ควันเนี่ยมันยังไม่คุมแต่ในระบบที่แม่งแบบว่ามันในบริเวณนั้นมันมีพิษไปแล้วอ่ะมันกรณีเดียวกับควันโอเมนอ่ะ หรือหลายๆควัน ยังไม่แตกเข้าแล้ว มันคืออันเนี้ย ผมว่ามันเป็นเพราะว่าพิก้าไหมพิก้าสวย They're trending in the right direction. Opting for Forsaken. ไอ้กล้าบอกไอ้นี่เชี่ยแหละมันไม่บอกหน่อย แต่ เหร โด อน ตันยิงหัวแล้วไอ้เหี้ย And trying to anchor with the อุ้ยละสองเลยไม่ใช่แค่ไอ้กล้าโอ้โหเกมยัดแม่ fight really hard. And with the way EDG อูถ้าแพ้ลาวดีนะบอกเลยเหี้ยอะไรอ่อนรับผิดชอบเละอ่ะ See your Forsaken op, and I'd like to raise you a Kang attacking raise up with a โคตรเหี้ย showstopper. เลยนะ I think Kang might win. We'll see. They're on opposite sides of the map at the moment here, but You can always count on Kang. Devi's gone for this push down mid many times so far. Easily punishable if the timing is incorrect, but Orb starts to go down. B นกไม่ร้อง control. Howdong is close to this ก็ left ถูกต้องเลย corner. นกมันต้องไม่ร้องเลยเพราะมันไม่โดน There's no trade really inside because it's an operator to Forsaken Scott. He's worried about the re-swing. Picks out the shorty. คือสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่นกเห็นนะคือนกเห็นนะเป็นสีเขียวไปแล้วตรงนั้นนะอยู่ในแอนติไวเปอร์ครับแต่ที่เราเห็นนะแอนติไวเปอร์มันกำลังค่อยๆกลางแต่ตัวเกมอะคือไวเปอร์กลางเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้น่าจะเห็นครับ Again, bizarre from EDG, having gone and play up, but it's 3v3, sorry. And EDG have gone for another exec into A, late round. So Smoggy's using that smoke to cross into the site device crosshair ที่วาง placement. เป้ามันเฉียบจังวะเฮ้ย The first one, Jing is up in the air. มาจากไหนอะ Shorty gets a เฮีย kill, สิงคโปร์แอร์ไลน์ Sailing right through. เฮียเหมือนพระเจ้าเลยเฮียบินมาจากฟ้า 25 seconds left. Smoggy, he's seeking a kill to try and turn the tide of it, but it's ได้ just ยินแต่ not เสียง happening, man. Paper X are playing with just another เฮ้ย level แม่ง of ถาม play. ไอ้จริงมึงมาจากไหนวะ I mean, it's purely ไอ้เฮียจริงบอกกูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เฮียมันโคตรซิ่ง I mean, EDG Hey, are going hey, to take hey, attack hey. time out here, and I think they need to. อย่าหลบนี่อย่าหลบ They're getting punished for the way that they're playing. This walk. Okay, so let's start here. Howdong played this situation really nicely, but when เอ้า Kang walks คือ up ไง in มี like ควันแต่ that, ตรงนั้นน่ะ he doesn'tสุ่มสี่ have สุ่ม a แปด distraction. That he's doing that before the A hit even comes through. He can't use utility because he แม่ง doesn't ไม่เคย know โดด the เฟล way จริง that นะ he's ไอ้เฮีย there. นี่ So he's just walking up mid, hoping to catch a timing. That's not an แหม effective ไอ้กล้า way บอกเฮ้ยมึงโดด of สูงว่ะ generating value for your team. เนี่ยมีแต่คนชมกระโดดของมันนะ It's just มัน not ฝึก going to โดด work ไง often enough. ข้าวต้มอ่ะ EDG look แล้วทำไมไม่ very ฝึกมั้งอะ one-dimensional right now, ไม่เล่น despite being in the lead. And I think that's ตอนมึงเล่นมึง concerning ก็ for ไม่ a ฝึก team that just let an ขี้เกียจ 11-4 advantage slip through their hands. can't afford it มัน again. ติดแค่นี้แหละครับ Plenty of ults online. ไม่แต่ผมไม่ได้โดดติดเหมือนพี่นะ กูไม่ได้โดดติดกูตั้งใจ
ตอนเกมเปิดพี่นิวสอนจริงเล่นวาโลตอนนี้พี่นิวได้แค่นั่งดู555จริงครับเอ้าเนี่ยอาจารย์มันก็ต้องลามือครับเวลาลูกศิษย์ก็จะเก่งกว่าอาจารย์ตลอดถูกแต่จริงๆแล้วว่าอาจารย์ด้วยความที่เป็นอาจารย์ยังไงก็ต้องสอนให้ศิษย์เก่งกว่าครูเสมอยอดครับเซนเซนิวเจนอันนี้จริงมีทุกวันนี้เพราะนิวอ่ะเนี่ยทำนะรู้อยู่critical that he finds an opening. Contact plays the start, recalled at the beginning. All grouped up here. What is there going to be to play for? ลาเฮียอะไรไม่มีทีมไหนเอา Position gained and noted. Stunned up for Forsaken. They are trapped. นิว He's got back in. มันก็มี Be joking me. And the showstoppers there. An exchange for his life. Kang. He will receive one, and the spike has been dropped down in the middle of nowhere. Cosmic divide on top. สไปอยู่ฝั่งนู้นเอาหลอมดิแล้วเรากลางอีกชั้นหนึ่งบังครับเอาดิเฮียประกบกันเลยนัวเนียกันไปมาดิมึงอยากได้ก็ข้ามมากลางก็ไปอีกบ้าแล้วงานนี้บ้าแล้วเฮียไม่รู้เอาหมดอะทุกอย่างจ่ายให้หมดครับราวนี้ประมาณ5 อันติเฮ้ยโดนนะเฮียอุ้ยเจ็บมึงเปิดเอ็กเลย์เหอะให้กูรู้ทำไมโอ้โหแม่งเน็กไบท์ลงแหล่งจัดเลยวะนี่ไงเฮียดาไวแม่งคมจัดตอนนี้อย่าให้ได้วางใจเย็นอีกทำไมวะยิงทำไมวะโอ้โหเฮียบ็อกกี้โอ้โหแพ้เลย Immaculate play by Smoggy. Absolutely immaculate. He taps the spike to bait the push out of Divide and then punishes immediately. This, by the way, after taking out Forsaken, who went in for just a bit too more. But look at this. He taps the spike to bait Divide in and then dashes away. Re-swings onto Mike Freak and hits the shot. What a step up when his team needed it. กดดันนะมันกดดันนะ What an incredible play. Another heavy group up, one away from the Blade Storm. Yorpie into goal, but no punish in sight. They've given Forsaken easy access to it, so he's got the knives online. Everyone on EDG grouped up towards A here. Once more, these are the kind of setups that they were doing. ปืนนี้ไอ้กล้าถนัดนักแลปืนนี้ไอ้กล้าถนัดนักแลโอ้โหเฮียนี่มันเสยขึ้นมาข้างบนได้ด้วยเหรอเสียงมีดคมจริงได้ทาย เฮ้ยมาแล้วขอซ่อมขอแก้ในสิ่งที่ทำผิดไปดาไว้ขอโทษให้อภัยไหมทุกคนอย่างนี้ให้อภัยไหมให้อภัยไหม Chance capitalized, still double faced with the stingers. They make light work of them. Thrifty win for PRX. And off the back of that, I mean, they just gave them so much space. You won't see many teams play an anti-eco round by 5 stacking เดินดี and not pushing quickly. ไม่ดันมาเร็วเว้ยประเด็นเลย But PRX ไม่ได้ดูมินิแมปแม่งดันไปทางไหนนะแม่งมาเร็วมาก was instantaneous. And I know that EDG are still ahead, but they've also lost the last 3 out of the 4 rounds. ใช่แหละคนดูแข่งก็ดูละเอียด And it looks like PRX have the read on how to punish this. คนเขาดูเป็น No info off the flash. Long ends up dodging it. This could pay dividends big time. เอสันได้1แน่นอนครับถ้าเมื่อกี้น้องทีมาแบบว่าเล่นแอตตาใช่ไหมดาไว้ลั่นเลยนะอุ้ยโอ้โหแก้เร็วครับ
take a bit of heaven Where's control. ตัวพี่ก้าอย่างน้อย2พี่ Trailblazer. Hey! Up close. No, he doesn't expect it. This player Oh, is better than the du har start med of this thing munnen. as they still claim the kill. Jing. He's going to be เฮ้ย pushing, เกม taking the timing of his own. Smoke up. มันเดินด้วยนะเว้ย He needs help right here. มันเดิน He หนี needs อะ now a bit of backup. Wouldn't go amiss. Where is his team? Close to the corner. Nobody. He's finding that one. Still mindful. Dodging. ร้อนแข็งหน่อยร้อน Sent flying. อุ้ยร้อน Another Trailblazer ร้อน being used and another flank ร้อนร้อนร้อน โอ้ยร้อนแล้วร้อนแล้ว ร้อนมากเลย ร้อนร้อน อุ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วไอ้ไว แก้ให้ครับ แก้อีกแล้วตัวแก้ตัวเก็บงานไอ้เหี้ยตัวปิดรอยรั่ว ติ๊กโชว์ แล้วก็เป็นคนเปิดรอยรั่วด้วยไอ้เหี้ยนี่ทั้งเปิดทั้งปิดทำทุกอย่างไอ้สัตว์ โอ้ ชนะอีโคมาโดนอีโคไม่เป็นไร เย้ย Was favored there, so Nerves and pressure, Brent. Nerves and pressure. That to me is the big story of this game so far because both teams playing their anti-eco โอ้ rounds. เจสันไปขยับไอ้เหี้ยนั่นยิงเลย CGRS โอ้แต่มัน I ยิง think ไวมากแล้วพี่แบบ give เห็น more ปะ แม่ง leeway Cái toแบบ because he's not King got rồi. a large tenure as a professional player, a lot of experience in big moments like แม่งแบบ this. ลงโทษไวสัตว์ But that play with the Trailblazer just opened the door for EDG after they were already set up nicely with the kill on the offer. hello PRX. Oh, welcome to the party. เฮ้ย Jing. หาศพไม่เจอ Showstopper แต่ชุบก็ชุบไม่ขึ้น immediately นะภาพ getting เนี้ a ย kill. There's the reward. เฮ้ย ขังกล้าไอ้ยี่ขังมันกล้าดักได้ไง No one's watching the smoke. Kang's just able to นี่ walk ทะลุ up ควันเข้า onto มา it. มึงดูดิติ๊งตองที่ไหน มาหาบอส So 4 Ah, versus but why? 4. Smoke's fading away. At the choke point, Look, I I'm think there putting might be people something more towards this. ลูก So ชิงจินตนาการ why it was utilized to try and push สวย it ไว back. Out in the open, Now, nobody's mate. swinging Defense wide. home, There's innit? nothing to try and block that Song gap that, as innit? well. This entire game is devolving into chaos. So many mistakes on either side. EDG are really struggling to slow the pace By there. down, but Shishu just ไม่ไหวกับไว manages to squeak his way out. Yeah, nobody getting caught there because Shishu hadn't activated his Viper wall. It ร้อน feels like exactly what the coach ถึ was ง talking คิว about. นายแสดงละ Going into that frantic pace. ไอ้ดงมันเดินแน่ไม่ต้องห่วง Howdong's found himself, sneaked himself out and open. เฮ้ย อยู่ในสโมก Does he call for the rotate or is he trying to drag players over? At this point, I mean, mate, there's 37 seconds. ไปทำอะไรในนั้นล่ะ Could get to A. If they really run, I think that's what Howdong's telling them to do. 30 seconds Going left. through sewers seems like a Yeah, I know. really risky decision for Kankang to be making. I'm really confused. I mean, Kang's going to be potentially playing as a late lurk while this comes through. A Howdong late doesn't lurk have in backside. the 3v4. Lord, Howdong does yeah. not have backside control. Things Rồi are Khang, getting khi đem- messy khi đem- over khi here. ball vô. Yeah, it's And full of the PRX ball, mi fan, is tông mi lại thằng chả. capitalizing. ใช่ครับ It- ไม่งั้น it's ข้างหันแล้ว crazy, Brent. It really is because we're talking about this like เป็น EDG are ไอ้เป็น fumbling กวย the คัง back ไม่ right ไม่ now. มาเลยเว้ยตรง They're เนี้ย still going to be สอง up รอบแล้ว 6-5, but it's because they won those 4 rounds ใช่มี in ส a โมก row มันก็บอล early อยู่ on. You know, สองรอบแล้ว taking นะ away the advantage of the pistol, winning that thrifty round 2 and converting it into some momentum. Apart from that, Round before the they've looked shook. Apart from those 4 rounds, from round 2 to round 5, the game plan has just been a bit of a disaster for them. I suppose they want to โอ้โห threaten มันแดดโมงเลยดีกว่า but ไอ้โอ้โห my word, whoever comes out of โอ้ this match ย will have scars. เฮียมีแต่แบบอะไรวะหน้า I think what's on the line as well is PRX แต่ไอ้ม็อกกี้ dragging คือแดดโมงกับ around this โมง first ระเบิด half, เลยอะ the last chance ตัวแตกอะ for Pacific as well. The last representatives available, and they're not even up to full strength. Here's a cosmic divide though. นั่น Flashes. นั่นมึงอ่ะดาไวเหรอ Birds careening. Trailblazer. ใจเย็นใจเย็น Charge as well, carving up a Chạy pin portion này. of it. Here's an Lạ pin updraft. này. Now finally the dash. Does he check Satchel. Jing? He's super boosted up in the air, man. Oh. Smoky. He finds his 2. Jing also กูจริง adds อะ though จริงทำดี initially. นะ เอาไป2ละไม่เป็นไร It's a 3v3. Another dash online. Judge in his เฮีย hand. เจ็ดมันสูงไปเพื่อนเฮีย Plan for แล้วไวยิงไงอะ They don't have เผลอๆ control เลื่อนเมาส์ of ยังไม่ the ถึงเลย area มั้งน่ะ map. They're all playing towards the back of the site here. That's quite poor for EDG to get เอาบ้าง the player. เดี๋ยวเจสันเอาบ้างไอ้เฮียแต่ลืมไปแวนดอลโดดยิงไม่ได้นะน้อง Trailblazer clears เฮ้ย through. เคลียร์แล้วไม่เหรอ Still worried about the potential of that late lurk as well, but now you start to see it. The time to strike is nigh. PRX. กล้า Flash round the side. CGRS with Oh. util available. That's a judge up Ui, close lạnh though, and he's handed over a gun. I Ui! believe. Straight trans. Yeah. CGRS. มาดิอุ้ยเฮีย He's dragged it even. 6 to 6. อุ้ย This guy. กลับมาแล้วกล้ากลับมาแล้ว As a pro player, กล้ากลับมาแล้ว bit of a gecko one trick, some might say, on top of it, but God, he stepped up in that Phantom. moment right there. กล้าต้องแฟนทอ He'll ม be แล้วล่ะ so happy about that Oh, performance. phan Ridiculous yạc situation to find himself in.
So both CGRS and Divine จริงมึงยิง managed เหี้ยอะไร to วะ win essentially 1v. I feel like the pressure really is on EDG. แมป I 3 would agree with you into. They do look a little stressed in terms of how they play, and potentially how they are on the stage too. เดี๋ยวกูเตะแม่ง Dog like claim to an area of the map here towards heaven. Already a dash forwards. That's a stun caught into. อุ้ย the หมากัดไกล side. จังวะ Smoke อู้ as well to try and evade capture, but no, it's Forsaken once เฮีย more. ได้ปืนพก 2 kills for him in a เฮียหมา round. กาแม่งกัดโคตรไกล The weaponry, pick up a gun, a bit of an upgrade for CGRS. เขาเรียกหมาบ้า Through the smoke. อุ้ย Jing just pushing right into their spawn. I mean, listen, it's boundless. มีฮิวด้วย Full of energy that ฟอร์ทีม Paper X got สุด coming into this game. Not a care in the world. They want to go for it again. สวยกล้าเทรดดี CGRS right behind them and มั่นใจแล้วเริ่มมั่นใจ always build themselves up. เริ่มมั่นใจ เริ่มเข้าข้อ So now you've just got to make sure that you actually convert after you win the. เริ่มเข้าข้อคลายความกดดันครับ Some momentum for EDG that made the first half very dangerous. เริ่มอันนี้เวอร์ชั่นไทย Looks so แต่ไอ้เฮียนั่นก็ยังโดดสูงเหมือน loose เดิมนะ in a good way with how they're playing. They're cooking up the little micro แม่ง plays เป็นส่วนห even นึ่ง with กับบัตแท็ก CGRS in there, and Forsaken stepping up massively on the pistol round. Talked about that being a win condition prior. And Kankan's gone missing a little. He will have to wake up for EDG to be able to pull through. He's got to be Mr. ชิบหายแล้วไง แม่ดงเลยดูโดนจีน Will Paper X slow it down? Not likely. They're on their way in. โอเคไป Potential. There was always danger in it, but Forsaken. Oh, he cleans it up. ดีแล้ว Teammates at his back. เขาเรียกว่าได้รีบจบไปมัดกันมาเลยเฮ้ยพับเฮียโยนให้เอามีด To build up the ให้ ultimate. เจสันเอามีดครับมึงงานเนี้ยบงานละเอียด Now Forsaken just needs one more or a death, and he's got his blade ไอ้ storm คางจอ online. มันเริ่มแหง่นขึ้นเรื่อยๆนะ Potentially an เหมือน all-important แบบ bonus round. องศาเริ่มเปลี่ยน These kind of situations must feel ไม่ so เช็ค rough ไม่เช็ค for the EDG players. For นี่ไง Kankan, เผลอสะดุ้งเข้าไปโดน they've just ให้มา let ได้ยินที่ไม่ผมเช็คเลย a massive lead ตอนแรกจะไม่เช็คอยู่แล้วไอ้สัตว์ fracture, and now they're struggling to keep pace in the second map. They'll have been hoping that they never even got to this ตาย point, เอามีด obviously, Mate. whether a map ยิง down. ก็ได้มีดเหมือนกั ถ้าน ยิงก็ได้เหมือน But กัน even ครับ so, as Yinsu was talking about earlier, แต่มันได้ยิงที่บูมไหม they haven't lost on Bye. split since 2021. I mean, they have just been superb on this map when they've played it. Not that they have much recently. And the pressure is really on them right now, which is a bizarre thing to say because coming into this tournament, there were no เฮ้ยพรุ่งนี้ไม่อยู่ expectations นะ for the squad. No, it was quite free in Chat. terms of the play of EDG. พรุ่งนี้น่าจะมีแค่น้องรถบัสนะฮะ Heat up a little น้องร bit. ถบัส Give them some time to พี่กับ think พี่เอ๋ย this ไม่อยู่ through. Let them simmer Right, have on it. the stage. ไปถ่ายงาน All right, though. I mean, you could argue as well. This is one of the only circumstances we found ourselves in Masters Tokyo where Edward Gaming, EDG, are going up against a team, and you might say that they're the favourites going up against them. I mean, Paper X playing with a sub here. Expectations, they're off this team, you know? I mean, Paper X would love to be this stalwart defender, the last bastion for Pacific, and make a deep run แล้ว of ถ่าย it. งาน But กี่โมง they're รู้ไหม playing like they've got no illusions บ่ายโมง of the circumstances ถ้ามัน they're แข่ง in. They 10 know โม their ง roster's ยัง not ได้ at ดู full อยู่ strength. And they're just อีแม่ง throwing ถ่าย everything to แข่ง the บ่าย wall, โมง but อี it's กพวกเนี้ย working. ชนกันดังตูม And เลย to อะ me, one of the biggest players that you have to give credit to, I think, you know, there's obvious names like Jing, who's been probably their most impactful player at this event. But I'm looking at Forsaken most of the time because I think he's the real X factor as to whether or not Paper X have major pop-off performances. He's been forced to go back to the duelist, and it's a role that he's said he finds himself a little brain dead when he plays it sometimes. เอ้ามันก็ได้ดู He finds it 10 โมงอยู่หน่อยนึง difficult ปะ to use his brain whilst also playing duelist. He ได้ just ดู goes อยู่นิด into นึงครับตรงนั้นอะ autopilot, and he runs around the map and ends up dying. ก็ได้ดูอยู่นิดนึง And ครับ that's been part of the แต่คู่บ่ายโมงไม่ได้ดู that Forsaken's really enjoyed recently is picking up more ประมาณ of เที่ยง flex ก็ต้องออกจากบ้านละเพราะว่า calling ต้อง a ไป lot more too. Well, back on the duelist, there are just ก็วิ some ธีมาแทนไง rounds here where Forsaken is turning the tide for his ไอ้ team. โดมาดีง่วง We saw it on Fracture with his Neon, and now we're seeing it again here พี่บูม playing น้อย Jet. กว่า ขอบคุณมากครับน้องไม้ขอบคุณมากครับแต่ได้ดูแป๊บเดียวเท่านั้นแหละก็ตามเวลาที่กำหนดไว้ Just getting a sneak peek as well over towards the stage. I was like, who's having these problems then as well? I saw one of the players restarting their client. So hopefully going to be getting back into the action momentarily. Going to be loading back in Hey, here and just to set the ไม่ต้อง scene. มาทำเฮียอะไร This ล่ะ is the bonus round for Paper X. They won the pistol. They made sure that it didn't drop away from them. โดจาสตรีมไหมครับ Now they're heading in เดี๋ here ยวส with ตรีมครับเดี๋ยวส Forsaken's ตรีม Blade Storm. เร็วๆนี้เร็วๆนี้ So there's definitely opportunity เร็วนี้ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วไอ้เหี้ย convert on this one. It's more เร็วของ dangerous เรา than ไม่ it เท่ากัน might ไง first appear. All from
from those ult orbs that were earned prior. Waited out towards the beginning. Couple of seconds. Let the round settle a little bit before you rush into anything, but they've already grouped up towards B main. งานกับพวกผมแค่นั้นแหละก็เพราะพวกมึงนั่นแหละที่ทำให้มีงานก็เลยต้องทำงานด้วยโอ้ไอ้เช่นนั้นมันยืนกลางลานนะโพซิชั่นเหี้ยมันวะอันพิจิตรโอ้ติงตองดีวะไอ้เดี๋ยวให้หาดงใช่ไหมเนี่ยหาดงโอเคมึงดูใครอย่าไปเล่นตรงนั้นนะเปิดข้างโอ้โห That is going to get the confidence flowing. ลุ้นอะไรขนาดนั้นนั่นดิโคตรดังเหี้ยเล่นเกมผีอ่ะ Every game player. Exactly. We've got to see the signs of life. And that confidence back so damn important. Here he is. Wants to find a kill onto Mindfreak. Well, denied. นิวอะไรอ่ะร่างเฉยๆไม่วิธีไม่วิธีไอ้เชี่ยมึงนี่แม่งไอ้เชี่ยนิว Start to get something more going for them. Another point though, as to Kangkang's confidence levels, it's not just about how he's feeling, but also the economy state. Because like I was talking about earlier, they op about 46% of the time on defense with Kangkang. That's a huge amount, almost half the rounds. That's like between 5 and 6 rounds average on defense. Unless they can get the economy grown here, they're not even going to get chances to do that. PRX again going for a satchel play. It's cute, straight up towards Ram. With a pull on top of it, stuns as well. Nade using to counteract all that aggression. Lovely punish from EDG. Very good. Bucket loads of defensive utility there to stop PRX from taking a ramp control. King! Two heads of the snake chopped straight off. I was going to say double-tipped spear, but I'm not really sure what that would be. I was trying to visualize the weapon. That ไอ้พวกนี้ปล่อยไม้ปล่อยมือไม่ได้นะต้องให้พี่บูมคุมอยู่ตลอด That doesn't strike too much fear into people coming at them with a pitchfork. It would me. If you know your French history, Josh, you might not be saying that, but I mean, if the French were coming at me with pitchforks, I'd know I'd done something wrong. What era are we talking about here? I'm not going to get into a history lesson. ไอ้คัง Fool of myself. โหยากแล้ววะดาวาย Tough round for PRX to try and turn. เอ้าไอ้นั่นมันลงไปแล้ว Usually it's Forsaken and Jing that are the playmakers in these kind of situations. เสร็จแน่แม่งพีคแน่กูมั่นใจอะไรวะแม่งมึงจะเจอกันไหมเนี่ยอีกคนหนึ่งหุบอีกคนหนึ่งโผล่หุ้ยหูโอ้โหชาวโชว์ But there's only 15 seconds. Yeah, do they really still want to make a play here? I think they need a pick to do anything. เซฟเหรอ What are we in safe position? เอาที่มึงแง้มกันตั้งนานนี่คือเซฟเหรอแล้วเซฟสกายเชียมั่วไอ้ยี่นี่มั่ว That's not going to make too much of a difference. ไอ้นี่มั่วดิ ไม่เอาติ To me, I think that's even more incentive for him to just pick up an operator that one of his โอ้ teammates โดนกอดแตกมาใช่ไหมจริงใช่เหี้ย2 นัด dropped. โอ้โดนกอดแตกกันหมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย2 นัดล้มเลย See what they go with. It would be a little strange, obviously, to have your raise up on defense, but it's Kangkang. แล้วทำไมมันเซฟกันเฉาโชว์ยังวะ He's happy to just sit on the rifle. He's got the showstopper to play around here too. แต่จริงๆแล้วเขา And ไม่ of ได้ course จะ with เซฟหรอก EDG, something we haven't mentioned that's มัน really หา different ตัด on แล้ว the ไม่ได้ defense สักที side. They have Chishu hard anchor A, เหี้ย which เซ is ฟแม่ง not เลย how แล้วกัน Vipers usually play these setups. The Vipers normally in mid. โอ้ยเหี้ยดูมันยิงดิ มุมนี้แม่ง He's already ใคร found ได้เปรียบใครได้เปรียบ first one. Dog stun connecting. Forsaken.คนที่ได้เปรียบ Right onto him. Ult offloaded. Rocket to the side. Body splattered against the wall. ผ่านมาละเฮ้ยตายแล้ว They found the footing. The confidence is back in ตายพี่ spades. เหี้ยนักเลงจีน And the disrespect too to แต่ follow. อันนี้ทุกคนใช้แฟนทอมอาร์เจกันหมด This is what you've Yeah, got to mafia see for จีนจัด EDG อะคนเนี้ย to win. They need Kangkang to ข้าง be บน putting up performances. remaining. โอ้โห โอ้โห ไม่ค่อยคมเลย มันกล้าเล่นได้ไงวะ Fantastic precision. มันแบบมัน Flawless. ไม่กลัวเลยเหรอ ก็แม่นเนี่ยคุย Beautiful stuff. And now แต่มันพูดอย่างเงี้ย getting back that lead. It was looking quite dire. พูดอะไรนะ As well to that first ก็แม่น half เนี่ย away คุยเลย Yeah,
คือมันเปิดตำแหน่งแล้วนะเว้ยแต่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละมา มัน ดิ มีแดดเลยพี่มันมีแดดกายิงหนึ่งแล้วแดดแต่มันเสือกให้เม็ดเดียวเลยมันต้องแดด แล้วเท่เลยดิทางนั้นนะ มันกาแบบยิงหนึ่งแล้วแดดแต่ไม่สึกแม่น แล้วคุยเลยอ่ะ So far, PRX fighting over 8 ramp control is not working. แม่นไง EDG are just playing tuck behind their Viper wall and then popping back out into them. So PRX need to find a different area of the map. If they want to take a piece of map control early on, เปเปอร์เล็ก2020 which is what both of these teams are going to be fighting over, then they need to pick a specific spot that they think they can have an advantage in. For me, Brand, that would be mid. I know that Kankan just took the fight there and was able to เล็กไม่ชอบไม่ win มี it ใคร in a ชอบ prior round, แบบเนี้ย but or in that round, in fact. But that would be my area to go towards if I'm PRX. Because Shishu's not putting the orb there, Haodong's not got a star there. At worst, you're taking straight up aim units. And at best, there's not really going to be too much resistance. Well, they divert their attention over towards that particular area of the map. I mean, as you said, Josh, you know, it seems kind of obvious to us. We're seeing the big global picture. What's been occurring, but now Spike trending back towards A. Split up towards the map 3 วิแล้วครับ อะไรวะอ๋อลองนิดนึง towards mid. มีลองนิดนึงลองเชิงนิดนึงขอบคุณครับ normal man Looks like a bit of early utility as well pumped into B to try and force rotations and an immediate fast wrap around to regroup over towards A. เนี่ยรีกรุ๊ปแล้วถล่มไปเลย Exit. ลุย They're a really quick team. EDG are pretty confident that เนี่ย utility มันจะ means they're เบรก going พวกเราอยู่ไหวได้ไงวะ5 ตัวกับ 2. PRX look really nice, changing the pace up. They'll throw fast round after fast round and then hit you with this, a bit of a bait. Yeah, slower beginning. เสียเนตแล้วโดดลงมาล่างได้ยินเสียงกันนะ Close to the choke point. Flash does not connect. They want to take up control of A heaven. Bit of a lurk. Smoke's eventually fading, so close it up for them to try and get themselves into these positions. They've all crossed. โอ้ต้องชนะเนี่ยถ้าได้คะแนนต้องชนะแล้ว You can see that in the way that Haodong's playing his positioning. Tucked at a very slight off angle. He's seeking to again contain this aggression. Aware of it, and he's isolated to an opponent. Make it 3. This IGL for EDG has been absolutely phenomenal in terms of the reads, his individual play. น่ารวบ A ว่ะ The sole difference maker in so many rounds. เดินไปไม่พอเดินไป B แม่งต้องเช็คอีกหลายมุมเลยไงแล้วก็เป็นมุมนี้เนี่ย A แม่งเหลือแค่ในไซส์แล้ววะ Haodong's got a great understanding of where PRX like to push around the map. He's not even holding the main angle there on the door. He's holding an off angle. เมื่อกี้มันใช้แบบพร้อมกันพี่เห็นปะทั้งพิษทั้งเนตพร้อมกัน Which how many teams in the world do that? PRX are about I don't know one of a handful of เดิน very สกีนี่ small คือเคลียร์ handful นะ of teams. ว่าแค่เหลือแค่ใน But ไซส์ PRX do actually ไม่มีของเบรกเลยมีแค่สมอง try those kind of things. And here's where you see the advantage of holding ตัดสินใจไปแง้ม against a CT team อะ that เนี่ย likes to contact. โดนเลย You know, you don't always have to just pick up an คิดว่าเราเนี้ย offensive ชนะแน่ๆถ้าเข้า A You can hold 100% these off angles where they're just รู้แล้วว่า gonna be 2 ตัว unable to check it or clear it with utility properly. เนตพิษ You're not going to แค่ get เช็ค punished ส as กรีน much. ก็รู้แล้วว่าแม่งอยู่ไหน So that knocks down the economy onto a bit of a half buy, though there's still 2 rifles here. CGRS and Divide could be difficult. No players in sight from the deep flash. Here's a boombot. It is the half by. B2B ไวครับ Let's go man อุ้ยเหี้ยหมาโดดอย่างไกล โอ้โหเกือบตาย อ้าวดง One it out, but spam through to new box. Easy enough angle. Nobody. Granted and gifted it still. ไม่เป็นไรได้ Down อยู่ to a 2 versus 2. แล้วปืนเต็ม Divide with a late look from B main, I อัน believe. ตีเลย Here's a cosmic divide also แล้ว online. มาแล้วครับ Make it quite จิ๊กโช difficult to get through now if you are จิ๊กโช EDG, but despite วางดิ planted. พิกโชว์กับคังเขาเกียบปากหม้อ Thought he was going to use the nade. คอสไฟกันยังไงอย่างนั้นนะ B เมนกับลึก Could have heard the plan Do going the- down. Giving them easy เห็นแล้ว access. เห็นความผิดไหม เห็นแล้ว Dropping down. It's a high low. Just holding that util snake bite. คอสไฟหน่อยเฮ้ย Knows it, isolates it. There's a fight there from Kang. Wide swing. ทำไมอ่ะ Brings down his เวลาแม่น opposition. It's left to the โอเค 1v1. พิก Mind freak. เอาแม่งไง
Swing inside, time running so damn low here. Chichu just เกือบ chooses to ไอ้ contact เหี้ยผู้ all สร้าง the ผู้ way ทำลาย around. มันได้หนึ่งแล้วมันยังเอาต่อเหรอวะ Who's อ้าว sitting ก็แม่น in ก็แม่นไงคุย at the forefront of all of it. Another thrifty in ผู้ this สร้างผู้ series. ทำลายไงพี่ So many เออ of them ไอ้เหี้ยนี่แม่ง scattered มีทุกอย่าง throughout นะ the ดา match. วัยเนี่ย And there's one that completely halts the bad string of rounds that Paper X were allowed, or allowing rather, to get against them. Paper X managed to combo a play there. Just a very simple B split where Forsaken's bait and they just get in hyper aggressively. There's an up online. โอ้ย Kang เหี้ย to offset the balance as well. จริงกระโดดข้ามหัวไง Gained เว้ย up แล้ว close. บ้าเอ้ยครั้งไม่จริง Spam to try and cover. ไม่จริงนะ แล้วถ้าเมื่อกี้มันโด ไม่ น จริงครั้ง In mid, that's being exploited. บ้า He's ถ้าเมื่อ taken กี้ out มันโดนทำไง early. โอ้ยเหี้ยเลิกเถอะ Throw into นั่นแหละ Rex, but Kang just opened himself up a little bit too wide there onto the heaven angle. มันพยายามทำอะไรเว่อร์ๆให้เวนเนี่ย นั่นแหละ ยืนเฮเว่นตีเองก็จบแล้ว Explosives towards Alpha. Taken up close again. It's being traded out still. เฮ้ยแม่งผีอีกแก Right into. CGRS versus nobody. วิ Reload up top. Dog still อุ้ย available. เดินอย่างดีสัตว์ CGRS. มันจะหันไปมองอีกเหรอ No way at all. มันรู้ดิก็มันไอ้นี่ไง That's it. Yeah. That's it. Nobody. That ไอ้ที่ is นี่แอ sublime. ดมินครับ ก็มันโดดเข้าไปในไซส์ไม่เจอ That is such an intelligent play there. He's just shooting Such one bullet at a time to try and bait the fact that he's dropped out หลัง through กำแพง heaven. ก็ไม่มีก็พี่บ้านหลังกำแพงก็ก็ได้ทั้งคู่แหละ That completely sells it. โอ้โห3-1 แม่นด้วยดิ Nobody is such a swingy man, player. He มันคิด plays อยู่หลัง along ตะ the กี้น่ะ line, เหรอ he วะ plays ได้ทั้งคู่ to นะ take hard เก็บ fights ปัจจัย off ที them, ทีจบ and he will deliver magic occasionally. That round looked like it was going to spiral out of control, completely out of their hands. ต้องน้องเจสันไม่ใช่น้องก้านะ We've been treated to some น้องก้ามีเยอะกว่าน้องเจสัน น้องเจสันก็อาจจะเทรดหรือเปล่า Willing to เทรด let ตัว Cinderella ที่ story มันไต่ slip ขึ้นมายิง away. ตายไป2 วินะ ไม่ ที Far can they โอเค take โอเค นิดหน่อยนะ อยู่ได้แค่ไทยไปพูดเยอะไอ้เหี้ยดีว่ะ closing out this map and bringing Way. it to map number 3, but คณะตลกไอ้สัตว์คำพูดเยอะ on the count this Sorry, guy out sorry, again. sorry. Such a similar play from Paper X. The dog leading the charge, clearing all these corners. Smoke as well. Smoky wants to take the timing out of it. He was eager, potentially there to try and take that fight, but right out in the open, CGRS was just holding out the U-tail towards the back. Howdong in and out of the smoke. Smoky still alive here. Spike was dropped down, claims the kill on the rope. It's all up to Mind Freak. In a 1v4, Kang with the off. Of course he's on it. On point. And now, Josh, we find ourselves at a precipice again. This time ผ่านก็ EDG เดี๋ยวดีละ to take เอ้ย away map มันหมาย number ถึงใคร 2. วะพี่ One บุ๋ม more round, that's all they need. ไม่รู้มึง เนี่ย Here's Smoggy finding that time in the big gap in the ไอ้ space กาวิ่งผิวเลยดิ between CGRS and the duelists. And they just trusted the smoke a little too much. Smoggy making the huge play up at the top of the scoreboard. Really the difference maker for EDG, buying time for to come back online. เล่นบีทนะ You're right, ขอ EDG ไง are only one step away, one round from being able to drag us to Lotus. And yet, I still feel like Paper X might be able to grab 3 in a row here. We've seen so many teams go on mad streaks, including obviously the 7 rounds in a row or whatever it was on Fracture, 8 rounds in a row even. Mantle of responsibility is going to be settling on Kang's shoulders. He's the sole player on this A site. With the smoke up, he thinks that the player could have crossed up into heaven. Trailblazer around the back, clears through most of it. Satchel taking up ramp, updraft, dash play. คัง All over the place, Kang. มึงอย่าหายิงนักเลยไอ้ตัวแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวมึงก็ดังกระชอนหรอกไอ้เหี้ย An attempt to converge and collide themselves into it. A jump spot to bait out these shots, dropping down as well. They need to punish Kang. They're swinging wide into him, layering it down. These shots, Chichu with the rifle still. Sprays it through, ran out of bullets in the end. Enough to claim 2 of these kills. Nice, backs away. Smoggy, he's low. 35 health. ฮิวหน่อยพี่ฮิวหน่อย Viper's pit is Nobody there here in now. their hands. It could เฮ้ย be แล้วออกจากกันตีมันทำไม Mike Freak left to do ไอ้เหี้ยบูสร้างบูทำลายไอ้สัตว์ 13-9 will be that scoreline. EDG มโนยูโนแมน bringing อัน it พิ all ริ the ก way ยู to โน map มัน number มี 3. จะเป็นที่อะไร อันพิริก Kang แม looks น a little bit stressed. You know, the อะไรเวลานั้น cycle-based solo controller on Lotus does ไอ้เหี้ยมีความหมายนะ more favored than this. ไม่ใช่พูดมั่วๆซั่วๆนะครับ รู้ความห ให้ มาย หัวใจเต้นเกิน120เพื่อดึงไขมันที่เก็บมาใช้ครับนิว เย้ ถ้านิวทำคาร์ดิโอตอนท้องว่างจะทำให้เก็บไขมันส่วนเกินมาใช้ได้ตอนออกกำลังกาย เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ครับเวลาออกกำลังกายคาร์ดิโอคนออกตอนท้องว่างครับผมจะดึงไขมันส่วนเกินไปใช้ดีสุดใช่พวกไม่กิน แล้วพอออกเป็นแล้วก็กิน ใช่ครับ แต่ก็ต้องกินให้แบบพอดี อันนี้เปิด Google ใช่ครับผมศึกษาครับ Brings him down early enough. An attempt from Howard to try and load himself into B to gain some ground, forces out the paranoia. There's a bit of a wrap around with the door opening. Mad dash over towards the A. โอ้ยแถบโคตรดียังไงก็ติด Waiting for them. Breaking the first layer up. As soon as it's broken, cage up. Buys even more space. What can Forsaken do with it? Dog claiming the one inside the smoke. This way, that way. Forsaken still alive. ไอ้เหี้ยข้างๆไปก่อนไอ้เหี้ยไม่รู้อะไรส Right กิน in หร the อก thick of things, going for the jumping right click, but he's brought down to his knees on top of it. Tree control going to be there as Mindfreak towards the back of the side. This is good. Kangan couldn't see anything. The dog still doing the most. Colliding, collapsing. That's Paper X taking the site before this plant even really gets going and gets started. So we'll ignore the fact that Kankan got a kill blinded there and just talk about what Paper X did really well. Love the play. I mean, they have not had long อย่างนี้ต้องถามไม่ดีนะ ไม่ต้องถามพี่เขา นักกล้าม พี่ ตัว เขา ปลอมอะ พี่เขาน่าจะรู้จริงถามพี่เขาด้วย Just shifted around the jet. They've kicked บอกเลยครับพี่ว่า put the gecko แบบที่ถูกต้องคือไงครับ That's allowed them to do these double flash trap plays off cam contact, and then they have Mindfreak paranoia to clear out B. They know that everything's going to end A. Big rush, flood retake, all looks lovely. There's a bit of a battle that's going to take place, isn't it? This that's is being the shown all the way through into A main. Flashes exchange. Mindfreak fully blinded up. Cannot see anything. Dizzy around the side. Kang. The chance รวบตึงเลยรวบตึง all of it, but too much chaos and too much to ไอโชว์ overcome. Chichu lurks himself into the นี่ไง angle, โช but ว์ spotted out. โชว์มาทำอะไรตรงนี้ It's over. That's something to keep an eye on later on in the half. Shishu getting very, very deep there on his attack. แชทก็นัวเกมก็นัวอย่างนี้ก็สนุกดิ ถ้าโง่แบนถ้าไม่ถูกหรือกูให้กิฟต์ซับ with a massive economical ให้เวลา5 ที advantage. เฮ้ยอ้าวล้อเลียนด้วยกู So ส้นตีน EDG have ให้เวลา5 ทีครับ default สาม to C and run into a trap, and then try to go over towards A. They got hit with the ข้อมูลมั่วๆเขาว่าไหนขอ5 ที now เนาะ Paper X for the bonus round. นี่ไงจะมาขัดน้องกูเฮียจะมาแซะ Where they, it Them aware. looks like they're going to contact paranoia push. เปิด Google อยู่หรอ And there it is. Paranoia held in the hands of Mindfreak, just waiting for the right timing. There's traps everywhere. Let this one loose. Yep. Certainly is. Boombot. Hey, do it, Ham, now. Spam onto the corner. It's exactly. อุ้ย Jing ดัน was holding, but he held his ground. Here's a nade rebounding off to the side. A little bit too wide with that one. Doesn't catch the close corner. Nobody looking to try and fight back here. Pop flash play, but the play is caught. Already backed away for Paper X. Good control of that kind of area. Now Kankang's looking to break Cypher utility. Usually you'll see Kankang play over towards A. He likes to use his smokes to lurk up. Maybe push stairs, that kind of thing. But you will see Jet lurk on this map. Seems weird, but they have Smoggy at the tip of the sphere. เขาบอกมันเหมือนกันอ้าวมันเหมือนกันแล้วมันมั่วตรงไหนอะ เฮ้ยใจเย็นทีไม่เอาน้อง นี่คือมึงใส่กูเอาเท่ป่ะงั้น ทีไม่เอา มึงก็ น้อง บอกอยู่ดีว่ามันเหมือนกันแล้วมึงไม่ใส่ เฮ้ย กู ถือว่าพี่ขอได้ไหมที โอเค ดูพี่ขอได้ไหม โอเคดูเกมโทษครับ Knockback. ได้ครับ Here's ได้ครับ a ผมก็ reload. Seeking to strike in between the timings of it. 30 seconds. Put down though. Shut down. Nobody. And Howard on still here. โอ้ยช้านะโนบอดี้ But the wheel a little bit dizzy in his face. He's fully blinded up there. A satchel will do the job for him. Stun over the top. Wingman is a full collapse and collide of the utility. Yet the guns will reign supreme in this round. Damage being done. Cam over the top. Forsaken. He's inside of it. Still a fight to be found. ตัดเยอะแล้วครับ Eventually ตัดเยอะ traded. แล้วครับ A lot of map control there for EDG, allowing them to go for that B pivot. Things getting a little scrappy, but mostly EDG onto angles early where they can fight โอ้ favorably. พี่ก็ด่าผมแรงเกิน The economy's not going to be Jet great. Seed. It was a fairly expensive situation for them. You can see how much value the Gecko gets in terms of applying pressure. ไอทีสันดานติดจริงจังนะ มึงเล่นไม่เป็นอย่าพยายามพี่นิวเลย พี่นิว Take ฮา a กว่า look เย at อะ the economy here. Double Guardian outfit. แม่งเรียกไอ้นิวว่าพี่นิว Doesn't look great. Collapse and collide. พี่นิว Towards A. Nobody's already pushed up past this smoke. He's close up onto the angle. Here's the TP. Can't get the kill though. เหลือ5ไม่ฟิกกลับก่อน Forsaken with the Odin. You know. He was miles away, and this is still this brawl. อุ้ยกล้าหลังเพื่อน Yet to be taken, but they're covering the backside angle where Haldong he did TP a little เฉา bit โชว์เฉาโชว์ Shishu, the only one left standing. And the
ที่ละกล้องนี่ใครเช็คอะที่ที่เช็ค ไม่ไอ้นั่น อ๋อ เช็ค มัน อยู่ ปล่อยใช่ไหม เปิด ปล่อยอ๋อ from EDG. They're not coordinated. Nobody way too far ahead. And how don't เข้าไม่ได้ไอ้สัตว์เขามีตา24 ชั่วโมงเข้าไม่ได้งุดหงิดนั่นแหละงุดหงิดนั่นแหละ Not with a mosh pit and a nade. No, I mean the mosh pit in particular is so large that anybody trying to get up where nobody, you know, to help nobody, anyone in that spot is going to get massacred. Yeah, just the wait out of time. อุ้ยสโมกดีเกินร้อนเฮียนี่ 2 เม็ดไป Here is just to try and hold on to the weaponry. 30 Might be able seconds to left. force up something around it. ไม่จำเป็นต้องพีคครับ But yeah, just แต่ฆ่ามันก็ดีนะมันจะได้มีปืน I mean, เอาไหม look, เอาไหม the net looks like it's เอา tight แน่ already. กล้าปาแฟด100 เปอร์ approaching and closing. ยัง The shoulder spotted Dizzy onto the angle. It's a spam. โอ้โหเฮีย Found the target. Acquired. โดนนู่นโดนนี่ No ที่ right โชว์บอก to be taken into the next. So 3-1. PRX. จังหวะได้ lead ป่ะ for นิว them. หาฮิ ได้อยู่ โคตรหาพี่ประตูใช่ Learning เออ not to ประตู try and ห้อง contest A run at the beginning of the round. ปาวานไอ้เหี้ยตอนเนี้ย โอ้โห ตัวแตกแล้ว แรงไปพี่เฮ Just not ไม่เป็นไร coordinated. ไม่เป็นไรไม่ได้ เฮียพอผอมแล้วด่าคนอื่นได้เฮีย You can always retake that มึงนี่ area แม่ง of the map later on. ความเฮียไม่ได้ลดลง หา ตามน้ำหนัก หาตีนให้อีก You let the defensive side when they play aggressive. You let them throw their util away. Clear a little ไอ้ bit. หนักไม่พอไหวหนักไม่พอ The favoured way that attackers will try to refight. It's a similar approach though. Mindfreak just holding the paranoia. แม่งเด้งแน่ แม่งเด้งแน่ Imagine, but okay, Trailblazer. โอ้รู้เลยไงก็รู้ว่าอยู่ขวาใกล้ไอ้เฮียแม่งยืนยิงทุกอย่างอย่างนี้ Control towards B. Already a lot of players backing away, and here it is. The later take towards A rubble. I like this setup. เฮียเปอร์เบเล็กจะไป Gotta ต่อ remember that EDG's weaponry is not great for this round. They need a can pop off. จะเอาแชม This ป์ is the kind of round where you might anticipate him going aggressive onto Jing, onto stairs, but no. Looks like a classic B end. And here it is. Tempo increase. Paranoia right up in his face. Jing with the rocket. อุ้ย He lands it. There it is. แล้วแม่งไปต่อเลย With the spray, but มันคิวยังวะ one kill found. And still can't hang alive and kicking towards heaven. Brought it down to the 1 versus 1 as CGRS โอ้ in a comfortable position to close วัน that เวอ one ร์ซั out. สวัน As scrappy as it got. CGIS เอาการแล้วไม่เอาโอดินมาให้น้องหน่อยอ่ะ Found a kill, picked up a rifle, made it winnable for the มัว team. แต่แท็ก But PRX stayed in control. A great start for them on the defensive side. เฮ้ย ไอ้เหี้ยขี้ขวามไกลไปเปล่าวะ And these rounds are going to be a little difficult though. โอ้โหเกือบ4เฮียดีนะแม่งติดกำแพงนิดนึง Could have played that with a little more patience. It definitely feels still frantic from โอ้ EDG. ข้างๆแม่งเดือดจ But ริง it's going to be a tough one for him to win anyway. So มันยิงไป125เมื่อกี้เห็นอยู่หน้าจอมัน EDG though are going to 24 start us 25 off เท่านั้น with C Ủa, chặt. control, mount control. And it's the same play. It's the same trap setup that we saw in the pistol round, but now with even more utility available. Kankang with an op though is playing, I believe, an anti-flash position. And he's got a deep sight line ต้องเจอแฟด on that choke point. ยังไม่เจอ There เลย it is. As soon as it's used, flash position. There is the anti-thresh. ไอ้เหี้ย Detainment on the อุ one ตส่าห์ side. ก้มเก็บ Kankang, พอ he ครบ has to ปุ๊บ try to หาย deflect this aggression. It's a cam in their face. Dizzy over the top as well. They couldn't quite claim that kill. Can they salvage it though? Damage. Definitely done in exchange as the bullets rain past. โอ้โหถ้าอย่างนี้ It's almost ต้องดันมาเก็บ brutish อติหน่อยไหม though, กล้า with EDG trigger out คุ้มนะ that trap play and just try to deal with it instead of baiting it out and falling back. Settles into a 4v4 scenario. Scout destroyed. Oh, the Trailblazer broken there อุ๊ยแล้ว right แท็บ before ไม่ it แต got ก wide ด้วย with the trips. Forsaken defendingไป his ที่อื่นละ territory. Look at how brutal the Odin is as well. It's times like this. I mean, เกาหัว flat เลย into corners. อะไรนะ เกาหัวเลยเฮีย Not gonna draw with that. มันพยายามจะทำอะไรอ่ะ เพื่อนไป A Rural Theft going to be giving a lot of very good information now in case it wasn't obvious enough ศพ here. โดนแฮกเลยมึง Mindfreak's going to be able to hear all these footsteps. Now he sees them all Right. lit up. Still pulls out util. Expecting a second player for whatever reason, but cleared up and cleaned up down to nobody. แฟด It's 1v3. สว Wingman ยวิ่งไปเลยวิ่งแมนลูกพ่อ not doing the job adequately enough, is he? It's 10 seconds created a left. bit of a timing, but not a lot of time Wait. on the clock here. 7 seconds remaining. ไอ้เหี้ยแล้ววิ่งกันมั่วเลยสัตว์ทีนี้ Has to be stuck. Forsaken realizes it, Go. faces it, and he's won the round for his team just off เหี้ย of กล้า that. ตัวคัดอีกแล้วเป็นไงเจอกล้าคัดแค่วิ่งหนีก็ชนะแล้ว Nobody getting the spike down as well for those extra credits. But เหี้ยแค่วิ่งหนีก็ชนะคนบ้าเลยโคตรเก่งเลย
disastrous for EDG. Time might be called here as they reassess what to do. It feels like this game, this Cinderella run, slipping through their fingers currently. PRX, they look coordinated, and on this side of the map, on the defense side, the Gecko not looking like a detriment whatsoever compared to their normal composition, which is a mirror of what EDG like to play. Everywhere you go on the map, you're either meeting a trap setup with the Gecko and or Forsaken's there with an Odin and Trips. The Odin pickup is ที่มันไปทำแต่ง OP สกินมาให้ something maybe from their match against Fnatic, but just adds so much extra firepower quite แค่ literally. มันเป็นแค่แก้วเรดบูครับไม่ใช่เรดบูหมายถึงว่าอาจจะเป็นน้ำเปล่าหรือเรดบูก็ได้ Trying to, play for the ข้าง C ในเป็น hit น้ำ as อะไรก็ well. ได้ครับ There's one player with an Odin playing from heaven. ที่เคยไปมา ใช่ตอนนั้นไปไต้หวัน Really, really brutal to work through. แข่งโอวัตกับพี่ กับพี่เป็นกระป๋องเรดบูลเลย 5-1 is the scoreline. ไม่ทีมไรพี่ Got to find a way back into this one. อะไรนะ ไม่ทีมไร It's a tough spot for EDG because on one hand, ตอนนั้นทีมไหนวะกูลืมซาเวียมั้ง well, พี่อะเขาไปกำหนดเดี๋ยวมีอยู่คนนึงไม่ไป on the other, you think, well, PRX's attack looked like it had nothing behind it. They got 12-0'd by Fnatic. Maybe they can make any level of comeback. But I think at that point, the mental ข้างใน might เป็น have น้ำอะไรก็ได้แล้วแต่ done its dirty work. Because EDG are a team without too much experience. They've been going on a great run right now, but prior to this, they had no match victories at a global event. So this is ใช่เหรอ มันเวหลอกพี่ อ๋อคือหลอกให้เดินออกได้แล้วก็โดนยิง I mean, EDG have managed comebacks in the past, at least the match. ใช่ทำไมทางนั้น หลอกไงแอมพิดิก They have been able to rally back. Here we go, an attempt though into the C side. Now let's see what happens here. Forsaken with the Odin. He's not cleared out of this spot. He's going to rip them to ก็ shreds. ปล่อยไปเลยดิไม่ต้องวันเว Dealt with. Onto the corner. เข้าอาร์พีดีที่อะไรเต็มไปหมดทุกครั้ง เฮ้ย Playing together with the trips, lighting up these วาง players. ไม่ได้เจอปืนนี้ Try and get the นี่ plants ไง off. วาง It ลำบาก all takes a few เหี้ย more โคตร bullets โก to ง get เลย the สั job ตว์โอ done ดิ here. น Kang eventually taking the fight right to them. กำแพงแตกหมดอะ Master smoke into their spawn now. ใจเย็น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  Duelist ร้อน players. ร้อนสวย Lots to แล้ว do รู้ here, ด้วย not เอ้า anticipated that. โอ้โห Angle was already gained and his mind มี freak โฟ้ง from มี the แฟด high นะ position. ไม่จำเป็นวัดเลย Locking it down, shutting it down. No danger. มั่นใจ EDG รู้ตำแหน่ง just falling into แค่วางเป้าเว้ย PRX โชว์แม่น has littered around the map for them. We've seen PRX getting value out of the flash plays, the tripwires, everything. โอ้ระวายมันยิงแต่ห้องไก่โกง ยั ยัง ง วาว ะ งเป้าแม่นจังวะ The Odin is Come so down, good, Wang it Wang. melts even through the Man, rock yeah. that you would expect to provide a safe plant position for you. No, you're not allowed to plant there. Very difficult to find a safe place to play. Yeah, But EDG have rifles สวย now. ละ No ults, ข้าง apart from the หน้า blade ไม่ค่อย storm, ดี which ละ just equalizes the economy a little. energy เริ่มหมด But they do have weaponry. I'm worried though, Brand, because this looks like they're just going to opt into the A fight It's again. another skirmish. Over towards A rubble. If what we've seen before. เฮ้ยญี่ปุ่น She should บิน not be มาไทย favoured. นี่ They're กี่ not ชั่ว going โม to ง wait out this Utilade. Here it is. They just want to take the fight to Bang. them. TP across over towards the Wow. side. Kang fully blinded up. Paranoid. This way. Ui. And that way. It's just running straight into the smoke. Yeah. Disrespect showcased. CGRS removing him. Just giving a hop over towards that high ground angle. ตอนนั้นกูนั่งรถทัวร์ไป8 ชั่วโมง Conjunction. อุ้ย Lurk timing ร here. ถแรงด้วยดิทางนั้น พี่ไปสะพานเลยอะ Ahead, right through the wall, sets him up for the Put kill it there. onto Forsaken, and now he's lurked himself into a 4 position. Maybe he Why can make me? something of this. ไปอยู่ They know that they control a lot of the map. Nobody is going to get Seekers online with the plant here. สาหร่าย So they could make some kind of play off that. เอ้า In a player disadvantaged position like this, แล้วไอ้นี่มันเข้ามาได้ไง Seekers may end up They're giving come away the specific Hey! spots that EDG Hey, are oh. playing in. They're going to have to use them early. Here it is. Off the rip as soon as they're earned. One of Those the end up Seekers is going going to Mount. main to Mound. That's going to be giving false Thảm lắm mày. information. ไอ้นิว Unlucky. How has that worked Okay. out? Maybe towards that Right. rotating door, the white face, white โอ้ย swing. จริง Necessary with the aim, and nobody is found Cạc threeยัง in the อะ round. 2 off the back of that. 8 HP though. Backs away. Trailblazer still available for him, but does ชิ he บ want หาย to แล้ว give away วิง his แมนวิ่งไป positioning? นู่นละ CGRS hot on the trail. Looking for the kill. เดี๋ยวหนึ่ง Seeking จะ an สู้อะไรพี่ก้า outspan onto the corner here. It's all about the กล้าเช็ค timing. หน่อยกล้า And how นิด does เดี this ยว fight นิ get ดเดียว taken? นิดเดียว Nobody can กล้า hear it. โอ้ Tap onto it. Finds it and isolates it. 4 kills for nobody. เดี๋ยว And he earns ถ้า some กล้าเดิน rounds. อี A กนิดนึงนะ necessary one at that. We know what we're doing.
In the first 20 seconds, it looked like EDG had tossed that away. An eco swing round where they opt into the A rubble disaster. And yet, it's nobody that gets the kills, it's Chishu that actually opens up the map. His lurk onto Forsaken opens up that pivot towards C and allows nobody to finish things. Working in tandem to pull that back from the brink. จริง Provide a lifeline. Kang, attack operator. นี่ถ้าเป็นนิวเจนนี่มันไม่รอดไอ้เหี้ย Seeking to do some damage here, but PRX not willing to give away. ไอ้จริงมึงซ่อมด่วนเลยนะมึงซ่อมเลย The early line of side angle. Grabbed up with the dog to แล้วทำไมเล่นเยอะจังอะ And the areas of the map that Operator ก็อยู่3ก็อยู่ saving the trailblazer or something like that in order to re-clear. And at the moment, nobody's the furthest player ahead on A with Spike in hand. Deep cam on rubble. Yeah, it spots at least 2 of the players there, so Forsaken's going to get the read. 3 ตัวแมปไอบ็อกซ์จนเขาเอาออกไปแล้ว They just aren't pushing Devi off this angle. ไม่ใช่ Oh my! ไอ้ที่มันจำยันแมปเลยเหรอมันไม่เกินไปนะ Swift with it. Kang seeks จำง่ายตาย2 ตัว dashed in with the operator. Wants to leave the charge with his team. Not scared, is it? Forsaken though. Ring around the rosy. He's dripping his face yet. Doesn't have the weapon for the job really. เว้น2 ตัวมันมี2 คนเลยพี่บุ้ม 0 ตัววีด Kang's already up into heaven. Device is out มี0 ปีด้วยเหรอ Words I never thought I'd be uttering, but here we are. Needing a flash and maybe set up แล้วไม่ยิงอ่ะ forwards, but already all the positions in the post plant being shorn away here from the EDG players. They've got to try and hold on to at least some semblance of it. Spam into the cage. Got to know the tree is compromised. It is. It's traded. Nobody answered. The kill is going. สวยจริงแค่ถือบ้องรอให้เพื่อนกู้ holding on to the high ground angle here. Tap onto the spike. ให้เพื่อนกู้โอ้ลำบากแล้วไม่มีทาง Silently dropping down. There's no way. ไม่มีทาง So PRX is winning by default. อย่าเดี๋ยวเสียปืน EDG are getting very desperate. Despite all players falling for PRX. ได้ดั่งใจจริงๆได้ดั่งใจจริงๆตัวนี้ แกขำเลยนะ And Howdong's gone from a perfect understanding of the game, looking like he's positioned immaculately in top fragging to be in 1 and 9 as his team scrambles. I mean, Kang's up there with an operator entering though. You know, it makes no sense right from the beginning. ทำลายแม่งทำทุก And อ they're ย่าง not ไอ้เหี้ย using ดา the วาย sky utility to re-clear. I feel like the game plan's gone to แล้ว pot. ไม่มีส The ไนใช้ pressure has got to EDG. เอ้ย Dragged into the pandemonium that PRX love to create. And isn't that a common statement whenever we talk about PRX? Always the danger. Always the danger. Pure disrespect. Pushed up close here. Seekers now, again, paving the way onto the side. Paranoia is exchanged on either side here. Mind Freak seeking to at least still hold on to control of this double door, but yeah. On the side, around the back. This is Forsaken now. Guardian in hand. Showstopper. This is damage being done here onto the high ground angle. Neural Theft given a bit of space and still needing to find a few more of these kills. It's all over the place. Spray transfer. Judge in his face. Jing is brought down. CGRS. It's the only one left in a 1v3. เดินบุ้งบังเฮ้ยคัดนะส่งคัดนะไอ้ม็อกตายก่อนเลย Yeah, that's a 0.25 jobber. ขนาดนี้ม็อกก็เล่นเลส Ridiculous round. ไอ้สปินไม่แลกกันวะ 3 with the judge. ว่ะ And ใช่ปะ holding สปิก heaven now คังไม่ได้ to เลสเฉยเลย นั่นน่ะดิ Try and break that one down. I dare you. Well, แปลกดีเหมือนกัน tag with the cam. แรกกันไงเหมือนผมกับป้านไง จะได้ไม่เบื่อปะ For Smoggy holding close to the judge. เหมือนผมกับปั้น CGRS not with enough money to buy into the next one. ตอนแต่ก่อนไง It's the only play really too, mate. ตอนเลย ดั นะ ดสปินเนี่ย He's ดั got ด a สปิน judge. เนี่ยแหละ His peaks aren't really that dangerous. ตอนนั้นกูเล่นเลสอย่างเดียว Rifle though now and starting to เอ้า มึงเล่นเลน่า7ไม่ใช่เหรอไก่ But บ้าน I'll tell you what, great adjustment from EDG in terms of finding No, one เหมือนกันแหละ specific spot on the map that they felt like they could abuse, and that was in ใช่เหรอ free. ผมเล่นเลสพี่เหรอ They blast pack Smoggy ไอ้กูเล่น around เลส as they put pressure on the other side, opening the door, something สาม like หรอ that. สามหรอ ใช่ Here it is. The pressure on mine. พูดอะไรกัน This is where ก็พูดถึง PRX อ have ดีต been อันหอมห anchoring วน a player towards A lot. เจนายเล่นเลย And ไม่มีวันห so, วนกลับมาด้วย after multiple failed attempts towards this side of the map, they Hey, came yeah, up with that a a lot. creative plan to try and punish it. It looked very desperate the previous round, and yet maybe just a learning moment. There is still a chance for EDG to recover this half. โดนพระ1-5 เฟนซี่ Rely on them getting the last 2, and even then, ไม่มีกูในนั้นอะ
We'll see now. This round coming up, PRX, the economy is taking a bit of a tumble, so got an advantage to EDG. One of the things I really like. คนมันไม่มีปัจจุบันให้จดจำก็เลยเอาแต่พูดถึงอดีต being able to establish himself over towards A and get this like lurking jet working on that. กระดิ่งไหมมีกระดิ่งไหมขอกิ้งหน่อย There's an attempt to swing with his Izzy by Freak. Will pay for it, so they give up first section of A. Normal control, changing hands. And this is one of the first times where they've actually used the Trailblazers แชมป์ to first ตายและอีก reclaim มากมาย that contested area of the map. อันนี้น่าแฮช And แท็กมาก post กว่า Kang up. This round, of course, they have massive gun advantage too. Information gathered. Surrounded, but they got a note of Forsaken's alone โอ้ on โห this ชิบหาย side. แล้วเจสันอันนี้ Paranoia through. อีเชี่ยไม่ไปบีว่ะ They decide to take their sights over towards B, up into heaven. They can hear the footsteps. CJRS, he had the rifle, didn't he? Yeah, not going to be having that เล่น one. ดูครั้งเล่น Moving it away. Satchel to นี่ไง set up ครั้ง the เหรอ fire. มึง Jing was able to retrieve the rifle. Does claim that kill. Another fight to be taken on the flank. ใจเย็นจริง Forsaken ใจเย็น gonna opt into it still, fighting for the extremities and the connector control. He wins his out. Jing, with only 61 health. How much can he really do? The answer, not quite a lot. 84 Forsaken. 75ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ 74. One more round for EDG. 84คือสวยงามเลยอะ This has been brought back, honestly. It was a string ofยังกินได้ rounds มากกว่านี้ early ครับ on by PRX, as you can see on the timeline below, but EDG are on the verge of really making the most of it. พอสหนึ่งทีไปก่อน calling one of their Jack Alec. timeouts just for the final round of the ต้อง half. แก้ต้องมีขยับขยื่น Shows you how important PRX think this one is. Despite the excellent run that they went on, they were up 7-2. They want to make sure that they end this at 8-4 instead of letting it slip to a 2-round deficit for their opponents. I think the idea, the game plans for PRX are still working. It's just that EDG have adapted to it by trying to re-clear some of the spots. They've lent a little more heavily towards A. That's where we've seen the victories in round 10 and 11. And part of the reason that PRX are even in this spot is because some of the previous rounds ด่าน were กัน taken ไม่ down ใช่ to เหรอ 1v1s, 2v2s, taken ไม่รู้ so ด่านอะไรครับ close เอา that 8ไว้ก่อน PRX's economy was harmed enough so that when EDG won round 10, PRX thrown right back down onto an eco. I don't think it's a rough spot to be in though for maybe for either team you could argue. As PRX คิดไงถ้ามีป้ายฟูเซนไม่ได้มา Stakes are heightened here. หมายถึงที่งานออฟไลน์เหรอ Josh, based on the เฟี้ยวอยู่ importance นะ of being taken for this last round, you can see just how important it is. But yeah, Pacific versus China here in this matchup. Elimination game, map 3. It's all on the line. สีสัน The tournament lives here at Masters Tokyo. Let's see the beginning. Odin spam onto this corner. There's a lot to try and push แต่ไม่ back รู้ some สี of อะไร that นะ early A aggression. สี Can't get แด really ง off ๆ the อ่ะ shot. Just going wide. บวมๆแดงๆปูด He knows there's a cam around here. สีแดงน่าจะบีดรูทใช่ไหมพี่บุ๊ม ๆคืออะไร All the way up. A lot of disrespect ไม่มีอะไร shown. จ้ามา There's จาก a บีด fight รูทไง to be taken. CJRS is alone when itไม่เค is ยกินหรอ happening. Paranoia. Someone at his back. One of the teammates, at least Jing. ไม่เคยกินแต่เคยเห็นในไมค์ครับ Could be used to try and push them อะไร back อีกอะ away. It looks like it was. บีดรูทไงผล The cam was ผัก broken อะ too. เฮ้ยผักผลไม้ปะจำไม่ได้ So EDG may well have accomplished their goals over towards Mount. With the cam broken now, Forsaken's going to call for help. Forsaken and ที Jing ไม่ต้องตลกก็ได้หุบปากบ้างดูพี่นิว to push these A มึงเรียก players กูไอที away. เรียกพี่นิว It's been ไอที่นิวน้อง so กู important for EDG. อะไร I think the Don't overall worry, game plan here by เย้ was good. ต้องมา He said, Josh. Took on the cam, but the Trailblazer, there was nothing else behind that. There's เอา no ละ chance รอน to even get into position. Now the Paranoia gets let rip just off the back of that one flash. Pushes away any sense ไม่แง้มแน่ of ไม่ aggression แง้ม taking แน่ back that space. But the flash Wait, and one the way paranoia them- being used means that EDG know there's two players. Oh, it's getting strained. won, you won. It's getting dangerous หิ here. วก่อนตะไว้ Crossfire set up. You won, Towards you heaven won. and Connector. It's a B ไม่หิว plan. แล้วไอ้เหี้ยนี่ไม่หิวแล้ว Shying away from it now. Door starting to get rotated. Maybe play ไม่มี towards นี่ as หว่า well. Kang low enough here. ไอ้ Holding กล้า those อุตส่าห์ angles. วิ่งมาเอ้าแล้วมึงไม่บอกไม่มีอ่ะ Weak enough on top of it. กล้าบอก Giving up control of main. Jing wins his fight out towards the Connector. It's brought the ult back Dead online. deep. Do they know that the players are in heaven? They do indeed. Survive. เอ้าเล่นกล้อง Out in the open. Where is Howdong left? เฮ้ย Remaining. วิงแมน It's Wingman with a defuse. วิงแมนทำหน้าที่ That's 8-4. โอ้ Half a เฮียได้ PRX. 8ได้ แปด 8 ว่ะมาตามนัด Awesome นะ half แปด from นะ them.
causing chaos and injecting it straight into the EDG game plan. EDG, their bread and butter. The last แบบ chance. เขียนไปในแบบ Pacific ใน region. ได้ค ไป รับ สมัครงาน Representatives of PRX and also แล้ว for ถ้ามัน EDG. แบบว่าช่วยในการพิจารณาในการเข้า All their ทำงาน goals นะ being met เออ throughout Okay, this that. event. The first win for China at a ทุก top คน 8 ถ่ายอยู่นะ finish. พี่ควงเลย For PRX, PP. they now just have to avoid มีคนถามจริง getting dominated on their attack side. ไอ้พี่เหี้ยอยู่เนี่ย They lost 12 rounds out of 12 to Fnatic, but EDG are not Fnatic. EDG are not the defending winners of the most recent global tournament. It's already being expended here. There's a paranoia in the hands of Howdong. ไปแล้ว Man, going for the plan. Wide ป out กป้อง into น้องหน่อย the open. Kang flash in his face. วางทั Can't น seem ครับ to deny it. Still wants to take the fight though. Divide is happy for it. With the ได้ gun แล้ว in his hands, ได้แล้ว should นี่ set คือ up จบ for the win. But that ไอ้นิว timing เจ็บ is ครับ so ไอ้เหี้ย damn แม่งทำเสียง unfortunate. Inside the smokes and everybody's grouped up towards Tree. อุ้ยหลบแฟด There, Dizzy in their faces, flashes. Everybody blind, running and gunning with the Oi! frenzy. จริง Loading the Clever right ไอ้ behind. จริง Jing did not hear it. The rotation. ประ เสีย ตู ง เปิดดังโคม เสียงมันดังไงมันแจ้งกันอยู่ Just getting lost in the chaos there. And EDG pick up a pistol that may end up being จังหวะ ไอ้มันกดชิปเปิดเปล่าเสียงไม่มีพี่ใช่ถ้ากดชิปเปิดไม่มีเสียง on ประ the ตู potential for a comeback happening here. เหี้ยแล้วเสียดายด้วยเลือดแม่งเหลือนิดเดียว We've seen some แม่ง shenanigans, เสียดายแน่ but PRX have got to fix their issues that cropped up last time they played this map. Yeah. And definitely the Gecko is better on the defense side. I ไอ้ think เหี้ยโคตร it's ผิว undeniable. The Jet just gives you, even just โอ้ยเหี้ยแม่งรีบเอาหน้าไถมาเลย gives อะ you แบบ so much เร็ more วๆเลยอะ ability to take map control, even than another initiator. โอ้ย So this is an opportunity now for EDG to start that snowball, get some ults rolling. What's the approach? เก็บอันติจ้า PRX on the weaker eye. เก็บง่ายเกินอันติฝ่ายบุกตรงเนี้ย Control towards B. EDG have 4 players here. Yeah. Just farming up and picking up the orbs. I mean, this is a real overcommitment, no? I mean, it was right from the beginning of the round. It wasn't even Paper Lake based, มา as เก็บ far ต as ล I อด can นะ tell on the ult orb บอม being บีอ่ะ quiet. ตรงเนี้ย Happy อิน to เดอ give ร์ up บีดิงยิง ต้องมีเซตอัพมาปราบแล้ว entirely here, just using the Ball side there. detail to try and play for They it. did, they- Uh-oh. ลา Doors ก่อน open, stun to connect. Sega getting in his cam in the middle of that when he was being really pressured เอาแล้ว by ได้วาง multiple players, but they have given up บ a นแผ่น side because of it. So อุ้ยจริง will it mean a plan? Timing Ui. through the smoke. Jing, he's cleaned up, That's all, trading. Grabbing the one, not able to get that gun back for สอ his งว่าอาจจะ team. เกินไปนิดนึง But it will mean that, again, sight is theirs, plant down, nade towards the back. CGRS falling low, but not actually going down here. Dizzy exchange with the paranoia close with the dash. The team flash, nobody can't see where he's going here, yet still they have the weaponry and they sail through the treacherous waters. Chip damage done, but nothing too much further. Any ults looking close to being online? NRG กับ Not that TL they're that impactful. NRG ค Can't รับ really build a game plan around the Omen ult too much. So Sam PRX map may have dodged จำไม่ได้ a ละ little bit of a bullet there in terms of big ults that you can make a game plan around. That's Jing, up towards 17 kills, a bunch in this half. And they can use that to try and take, normally used as like a burst into อันนี้ a แพ้ C ตกรอบ site ใช่ or ครับ something of that ilk. ชนะได้ไปต่อ ไปเจอกับ Looking at the EDG defensive setups, they're so happy Aiwa. just to stack players, going for a hard Big, read. I mean, อาจารย์ชิ usually ฟู เอ้ย the raise ult is going to be used to try and entry into C. NRG นะ They switch up the setup. ไปเจอ NRG They've instantly left. I mean, one flash เอาเรื่องนะ over towards C, no audio cues. They're already looking to gamble the other side of the map. And PRX do play like this on their attack side. A lot of 4-1 splits, Ui, heavy thèm group quá. up plays. Paranoia now ต้องได้นะเว้ย his เราเนี่ย way through. Kang เนตดี caught out here, ตี holding a ดี close มาก angle. Needs to try and land those shots for the rocket at his feet. They'll do enough to do the damage, and Jing still is not content with it. Dropping down into the side, it's nobody who seeks to at least collapse and สวย take advantage of all that chaos, but he will not do it. So เหี้ยม้วน a เดียวจ bonus บ round สัต conversion ว์ for EDG. วัก PRX วักวักวั got ก to วัก maintain this lead, keep it going. And already better than their attack half against Fnatic. Yep. Although, Why? we're Hey! expecting that to occur. It would Yeah. be ridiculous to have a moment like Like that that. repeated. พาวเวอร์ทางไอ้เหี้ยมาดิ But that I shows have that to they're go finding massive amounts of value. It just helps you create so much space on the site. Now that's not going to be available. And ยิงกันทุกคน Kamka's ครับ picking ยิงกัน up ทุก the คน operator. Sneak peek, he's over จ a ริง B. นี่หน้าเนียนกริบอมชมพู He's really going to be seeking to try and take เอาแล้ว fight out ไอ้ here. หมอนี่ห He'll ยิบ have บ้อง pressure towards C. He's going to be calling that out for his team. อุ้ยขอบคุณซับสไครต์ใหม่ด้วยครับ
Sailing past. 9V V9 Trips also being contained. The Guardian's like a poor man's Odin in this spot pass. Seeking to spam here, but Kang with the dash to get back. And well, he hits that, doesn't he? The harder shot to really make the most of it. Second was seeking to at least capitalize on that when the aim was being adjusted. Satchel sets it up towards the side. Divide was jumping up out in the open. Stepped up to 2 PRX. EDG. Great understanding of how he wanted to play this one. They barrel and swarm over that mound control, and at the back of the side, it's just up to Jing. How much can he really do? Yeah, he's popping off for his team. Granted one, not the second. So mobile on the defense, aren't they? They move around like a pack. EDG have been going for gambles on one site or another, but if you do find the gap where Chishu was just holding the side with the Guardian, then everybody else comes storming through. Kang in from B. อยากกินน้ำมันหวานเลย Very quickly on the flank, everyone else. The difference in energy palpable from the EDG side of the camp. Do not want their tournament to end early. เจอกันทวิตเตอร์ ยุทธ say that as well with a team like EDG. All expectations against them at the beginning of ยุทธสลิมกินเทาโอ้โห Everybody's saying it, you know, the sky is the limit of this team. ลูกตะหมูไม่ใช่ They really take it. ลูกตะหมูไม่ใช่คนนี้ครับ Time against PRX. Look how deep that trip is from Chishu, purely to stop an A lurk from coming through. So this looks like a major A retake kind of setup. Meanwhile, Kang just playing around mound, hyper confident that he's not going to get punished here. Look at him. I mean, the risks that he's taking. Did he get? I think he got past the cam. Yeah, cam is really quite deep against the wall. Oh, here we go. I shouldn't be amazed at this point, but this man, he pulls off shots like that like they are nothing. It's insane. It really is. Absolutely ridiculous watching this guy play. Putting up numbers like the best op you've ever seen. Pick anyone, and then เชี่ยคมกริบเห็นอยู่ That's what Kang ดูเมื่อกี้แม่งโคตรเวอร์ เห็นอยู่ แม่งพลิก180องศา He's hitting some outrageous flicks. What a nasty adjustment to take out Mind Freak, and now he's left again to hold back once more this onslaught. Onto round 2 to side. Forsaken for some reason being the first one in. Seekers and Dizzy in the space will push him back. เครื่องมันติดแล้วอะตอนเนี้ย The gaps. There's one kill. Device good movement. Spike denied. No plant in sight. Wingman taken out and removed, and Jing does eventually punish him. The operator taken down, but time is running so damn low here with only 11 seconds remaining. The Spike จริงบอกมึงไปวางดิเดี๋ยวกูคุ้มกันให้ attempt to try and push them back and away. แม่นมากตอนเนี้ย Spike needs to be stuck. Good satchel. Does bail him and buy them a little bit of time and space, but Chichu is already quick on the trail. Hits the flick and the adjustment. Divide. Just can't let the spray transfer. Not enough to survive in the middle of all of that. So EDG, they bring it to the 8th round for them. One step away from equalizing. อุ้ยครั้งหน้าแม่งโคตรสมาธิเลยว่ะแม่งมุ่งมั่นดีว่ะ The cleanup crew was there. Smoggy and พี่ดู Chishu doing the work, but อุ้ย this guy is just putting them in แม่งเห็นถึงความมุ่งมั่นในสายตา ดูดิที่อย่างนี้จะไหวได้ไง Who else is anywhere near him at the moment on the op? Like the other people that are famous for their operator plays, we haven't even seen them use it that much in this tournament. Aspas bought an operator once, one round Aspas opt. This guy's got it half the time. The name that comes to mind is like Wardell back when people didn't know how to play the game. Back when the op was stronger, people just didn't know how to play the game as well. จะไม่ผิดน่าจะ80 I แถว mean, think about that. All the different thingsใช่ that Kaka has to แบบ deal with มาแบบ when he's เย็น oping in these kind of spots. The evolution movement. People know how to jump shot now. People know how to use util. They know the common Flashes in your angles. face. I mean, the double faces. He was being pressured there by Flash. A seeker นิวเจนไม่มีภาพตะโกนนะ avoided เพราะ it, ไม่ยิง found the timing, โอ้ opens it up. ย่า It truly is ตะโก ridiculous. นได้ครับบัฟเพื่อน มันบัฟเพื่อนครับต่อให้ไม่ยิงก็ตะโกนได้ ทำไมอ่ะกูตายกูก็ตะโกน The แตกเหมือน hurt, กันแหละ the squeeze. อวดฉลาดแต่โง่มันใส่ใครวะนิว โอ้ Firmly on PRX. ใส่ใครวะนิว ย่า Flashbacks, won't they? So that Fnatic match. What fuck man See it in the way that they're sad, the way that they're เฮ้ยคนพี่ body movements. Yeah, the body language. This is a team, you know, PRX were เฉาโชว์เฉาโชว์เฉาโชว์ smiles, laughing, joking around, even when they were losing rounds. But now, I mean, the tension has turned up all the way. They know they're not good at that side of the map, and that is a worm of doubt that can really cause carnage. เอาแล้ว
แล้วเนตดักไปอีกทีนึงตาม สวย ไม่เป็นไร Try and push back again this rubble control, but there's not too much else past it. PRX were able to disrespect กูทะลุออกมาไล่สัตว์ control. The game rubble. What's going to be the goal from this point on? วิจริงเมียนติพวกมึงสวยแล้วไอ้เหี้ย Still ready, goal rotating in his face. That's going to be the boom bot flash. เอานกไปแดก Rocket in his hands. Everything to try and delay this one. Smoggy, he's rocketed. He's stunned up. Satchel cannot escape his fate. He will fall. 4 versus 4. Now we see it being slowed down. This tree door is on permanent rotate. Yeah, Satchel there to try and push back. Gun is claimed. Is it G? แล้วมันไม่ออก Yeah, I don't know what occurred there. Maybe pushed back into position by the door, but มันก็จะออกไปทันนะเพราะมันโดน Stuck in the rotating door like a child in a hotel. Just going round and round. วางเหอะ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 ชนะได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยเลยดี อุ้ยอุ้ย He's found his time. ใจเย็นใจเย็นรอตีทำงาน Chichu อุ้ย falling over the top. It's up to Kang to respond. He does mosh pit. เฮ้ยรอด อุ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยถ้าโดนนั่นแม่งตาย Narrowly avoids the damage here. เฮ้ยไอ้โดนนี่หว่าแต่มันไม่ตายวะ It's up to DCU. อุ้ยเหี้ยไม่ใช้มีดเลยคางบ้าจัด Spike in his hand, doubled up. It's มาดิ all ไหวปะล่ะ yet still again. Cannot hit him with the ดีนะแม่ง spacing ไม่ไล in น์อัพไอ้ mind. เหี้ย Oh my! Narrowly avoiding โอ้โหคน another ลุก collateral. Potentially one of many. หลอด But ไม่น่าโคตร PRX นิ่ง เชี่ยตามมาแพ้น้อยไป with เนี่ย that half by Josh. เมื่อกี้ไลน์อัพนะบอกเลยคางยืนแน่เหี้ย Such an unusual round. มั่นใจเลยแม่งยืนแน่เว้ย So grouped up in this tree area, and yet brute force powered through. แต่คางรวยอยู่สบาย With สบาย Mind Freak just a tad away from his partner there. Perfect So now spacing let's to hit the deal with box. the operator. Instantly on the angle. That keeps Paper X's narrow มึงเนี่ยตัวฮาเลยเดาไว้เหี้ย They needed it. Considering the amount of rounds they've been able to pick up on their ไอ้ attack เฮีย side. เน็ตเพื่อนเลือดเหลือ90 เอาแล้วมาเจอคาง เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ มาเจอ3อย่างนี้ เสียงนกฝูงสิงสาราสัตว์ที่ไหนอะ เฮ้ย Kang with the เรารู้ได้ไง operator. โยกเฉย It's a heavy collection of players at EDG. Trailblazer gets some of that information towards it. Does he now to reclaim over towards C? Chichu with a camp setup. Common enough position. There's a nade on the back. Camp โอ้ไม่น่าแท็ก Man seeking เฮ้ย to แท็กอะดีละ over the plant while all this is เราบุก happening. นี่หว่าลืม Chichu pushing forwards. Denies. Oh! Kang out the one side. ไอ้เหี้ยมันนักเลงอย่างวะไอ้แข่งเนี่ย 4 versus 4. Still a minute left in the round. แม่งเล่นสไนแบบโคตรกล้าเล่นเลยอะ Divide is out of there. ไม่ได้เฟก Heasted. อุ้ย Now even with Ui. the Omen ult, seeking to reposition. อุ้ยแล้วกล้าเลิกเลยสวยนะอย่างนี้สวยนะ Looked by Forsaken as well. อุ้ย It's that mad อ่ะ dash เหี้ยแล้วไงสัตว์ อุ้ยสวยสวย โอ้ยก็เหี้ยแล้วไปรออะไรล่ะ Being exposed by this ultimate on the other side of the map. ใครเขาจะอยู่ดึงไว้เหี้ย ดึงหลอกไว้ก่อน Very good ultimate. ให้มันโรเทตช้า Does he อุ้ยอย่าบอกว่ากับ A retake? เฮ้ย They don't really เอ้ย have. ไม่ใช่กับ C กับ C ไม่ทันเลยสัตว์ It's on the other side, like นึกว่าจะวิ่งออกประตูไอ้สัต I ว์ don't know if they've already rotated here. Why? But there's 24 My pick. seconds left, and players have rotated. The collection of them of EDG now ปะทะนะอย่างนี้มีปะทะนะ rotate from the backside of the site. ไปแล้วแล้ว เจ ตา อ ม เจ ข อ อง แล้วเจอแล้วเจอ แล้วตามของ Information as well. Kang เอา เอ้ามั่วไอ้เหี้ยมาใช้ควันใกล้ๆเขาได้ยินเสียงไอ้ไฟ spray of bullets. ตอนในเกมพี่บูม Down to just 22 health. He has smokes to try and reposition. Oi, Won't take it. He misses the shot and Divide with the trap. อู้ Chichu เนี่ยมันเล่นแฟน to ทอ make ม a แบบ nice, ว่า but มา he's สเตอ brought ร์ down on top of it. level. It's 11 to 8. PRX. เป็นไม่ They ได้ seem วะ to have got the momentum back behind them. They've broken that pattern that we saw in this half. ไอ้คางยิงพลาดแล้วว่ะ They found ways of being able to pivot away. The C hit did not look like it was going to work. So a very heads-up decision. บูมมันเคยแข่งจริงไหมบางทีก็วิเคราะห์หลุดไปกับ C ได้ที่ไหน Incredible fragging in the ได้ครับ round. เมื่อกี้เวลา 28 วิมันได้นะถ้าจะกลับจริงๆอ่ะ กลับจริงๆมันใช้ประมาณ 25.2 วิครับ For the third. ขนาดนั้นเลยจากบอมนะ ไม่ทันถ้างั้นไม่ทันพี่มันวาง ไอ้เหี้ยบางสี่วิ มันวาง 3.5 วิ Divide ไม่ woken up. 25.2 เฮ้ยไม่ใช่ วาง อันนั้นมันกู้ นับเวลาวางไปแล้ว He's had a good performance, but in Pacific he was monstrous. Oh, he looked like the best player on the team, in my opinion. And if you get rounds like that, where he looks like Alright. the best player, he's going to be able to carry Paper X over the line. EDG need to dig deep. ก็ต่อไปดีกว่าไม่ต้องไปอันนั้นหรอกไม่เคยแข่ง More tenuous than กู this, ผิดเอง does แหละ it? 8 to 11. Scoreline rapidly กลับได้แต่เขาไม่ away กลับ from you เลย if you are EDG. กู้6 วิไอ้ไฟ ใครตัวไหน กู้6 วิไอ้ไฟ You know, they'll reflect on this tournament no matter what happens here and now. ไอ้ไฟกู้ Quite 6 วิ proud of ไว้ what they've achieved, but เอาไปแบนมันทำไมอ่ะไม่ here ไม่ and เป็นนายมาก่อนอ่ะ now, the only thing on their mind เวลามึง is จะ trying to ฆ่า drag คน it มึงต้อง back. ฆ่าอย่างทรมานนิ้วเห็น เฮ มึงฆ่า ้ยพวกมึงนี่ไงนะไอ้เหี้ย
เป็นไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงเก็บกดเหรอไอ้เหี้ยโดนเสียตบมึนเลยมั้งนะ อ้าวมึนเนี่ยตัวนี้มึนกว่าเดิมอีกโอ้ยมึนนิวที่มึนนิวน้อง EDG forced to save. It's a brutal one. ไฟเถียงกันโอ้ Knowing that PRX โง่เถียงกัน get up to 12 here in all likelihood. ไปคุยกันชาวนาเสือก กูเป็นงูเห่า เอาแล้วเปิดมาจ้าเอ๋นี่ On either side of the door, sidelines were set up. Hey! PRX now seeking. เห็นไหมน่ะ To the site, have been met with a อู้ players. It's still shots. อุ้ยแล้วโดดมาเอาเหี้ยดูความผิวของไอ้จริงดิ Any attempt to make something of the chaos. เชี่ยเพอร์เฟกต์จัด Players ไม่ falling. ไหวก็จริง No ว่ะ ที่ damage จริงต้อง done เล่นดี did ชิบ from หายเลยว่ะ ที่จริงแม่งโคตรบ้าเลยว่ะทัวร์เนี้ย They hit that 12 round mark, Josh. You know what ให้ that แม่ง means. เล่นเละทุกตานะตัวเนี้ย แม่งของจริง Series อะ point. ตอนเนี้ย จริงแม่ง Elimination game here of Masters Tokyo. อุ้ย จริงแม่ง ดูดิได้ยินเสียงปืนปุ๊บวางบัตแท็กค่อยคิดว่าไปไหนต่อดูกล้า คือเมื่อกี้ได้ยินแค่หูซ้ายนะเสียงโป้งปุ๊บวางปุ๊บหันหลังกอกตะกลับเลย เอา กดมากล้อเลียนใครจะไปลามผิวเหมือนมึงล่ะนิ้วเหี้ยดูดิโอ้ยคังงง ทางงงจัด เหี้ยสิงคโปร์อะไร ไอ้วิน And you see the reaction from him there on the player cam. เฮียคางช็อกเลย The sudden gutting feeling that he's let it all slip away. ถ้าไอ้นิวได้ครึ่งไอ้จริงนิดสักนิดหนึ่งก็โหดแล้วนะ โอ้ PRX also cut the noise. ไอ้เหี้ยมันแวร์ทุกคนเลยว่าไอ้นิวลุมแม่งไหม Response from EDG. ดูมัดขาให้งอมนะ รีเพย์เหี้ยอะไรก่อนเฮ้ยยังไม่จบเลยเฮ้ยจานอันนี้หนึ่งมีนิดนึงพิเศษให้เลยเขาเลยพิเศษให้เลย ไอ้เฮีย กูนึกว่ากูลุ้นรีเพย์อยู่ไอ้เหี้ยจะด่าที่บูมเลย But it's a fast line from EDG around the side. It's 3 players. We rapid on the approach. The side's Chicho, going to give it up. alright, Chicho yeah, has to it's make all. something of this. Does he เฮ้ย have to take a ปีน time ขึ้น in? เหรอ How could he? With the thrash in his face, almost impossible. Doesn't want to swing into this, but this fight วิหลังมาเลย so สัตว์ damn important. Flash exchange still close to the angle, close to the ไอ้ดูช่องไหน เฮ้ย Lay it down and strike back to Smokey there still. Chicho. เฮ้ย This one left. He forces into the 1v1. เฮ้ยกล้าเหี้ยพระเอกของงานพระเอกของงาน The Pride of Pacific. ทางนั้นแหละทางนั้นแหละ เต็ม For survival, Chicho. เจอแล้ว Spotting Oi! where he is, but he does not know where CJRS is. It's just mere moments away. The aim cannot be adjusted. เหี้ยมีไงสะใจเหี้ยกล้าสะใจ ไม่เมื่อกี้กูโค้มั่ว And CJRS can do it. Winning a 1v1 to send the EDG home. ทำได้